fai lau te talo. O upu muni muli la o lau te talo. Lau whapea, lea tu wai. Wai ea. Wana o se au na ea. Talo fai si o tō rua masi ap whanau. Ai o whalongo atu whapea le whamatalanga ale to ina pālangi sa mana nufu whatasi I lungo le. Mato whainga malanga. This time you need a friend in high places. Na te ilawa ua o pese loa, I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo e lua whai upo e lua sa le toru. Whai mai na whaatua tua Abrahamo I le tua, ona ta ua I lo o ia, o le woa le tua. Ia o inga o le tali na o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua le taimi atua na mato yei lunga. O le vani madimo na o pese, I am a friend of God. Na le liu le mato vaanga I Christ tete, na mato tūla o ele manuia. O le alava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa. O oio le woa le tua. Ma mani tua, ele lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi ona latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi pala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu mane balu Norman Spencer Drive Manuka City. Joy my heart and soul desires. Take this life I've decided it's yours. 'Cause I love you, I want to, I need to draw closer to you, to seek your face, to know your grace.
na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu a mo. O te whatalofo lo tātu o te nuu tau alunga o le ngā ruenga o le nei vai aso. O tala tau longolongo mai lo tātu o te nuu. O whaamalo le ofisa sili sa whaururu i ai ngā ruenga. I le ofisa o le whono whaavai le tu malo palota o ano a maalua. E mafua i tua inga ua ia tala ma whaao ngā. Le se furulua afe whaase lau tā la o se vai ngā tupe. O le poloketi miliona tā la. O wharia le tūsia le teitei whono o le komiti o le whono whaavai le ai tu malo. Na tu inatu i le ofisa sili o mtanga ruenga o tinam tamai tai. A tina e o fio anga maanga viso tai o lo va ia le poloketi. O le masino o meo le tausanga neina mori mawina ai lea wha le tonu. I le wha tinonga o tiute le ofisa sili. E lua siaki sa talaina le ofisa sili. O le tasi o siaki e wha afe lua se lau. A o le isi e varu afe lua se lau ta la. O le alava tusi lo wha ilo ai le teitei fono. Le wha ilo atu e le wha urulungo le mtanga aluenga o tinam tamai tai se tusi. Le suesueina le ofisa sili le ofisa o lea fono whaavae mai a wha ilo ai. O tupena ia tala ma wha o ngā, sa wha tau ai whala au wha saino le aisa. Na wha sala i fo i le ofisa sili le lato nuu, ona o lea ngā yoinga. O le ua wha ilo mai le ofisa sili le mtanga luenga, le fionga i alo au doni na vaa, o tu ina atu le mata upule nei mo ilo ilonga wha le tu la fono maisi la asanga, e tala whenga iai. O le fono tanga le fono whaavae ano a maalua, na whai e lea so sfutasi o le masino i ulai, na whai ngā fono ina i loa le wha amuta aloa ia, o le toe ngalue ai o le sa avea ma ofisa sili, o le ofisa o le fono whaavae. O tutu aisa moa manisi o malo o le Pasifika, e le awa i atu le fono a tai o malo o le Pasifika e tali malo i le atunu o Solomona, i le masino fau o Setema, pe a le wha au au tūlanga e masani ai le whono wha le tausanga. O le aua i leo ana paanga masani mo talanoanga o ati na e mawhisoa swani e maua mai ai e pe o le malo o Taiwan. O le ua wha i roi li poti e wha laptonga au nanga wha asara laumatu sitala le Pasifika le Pina e leo iei se fuafuanga le pāle mio o Solomona e vala ulia sui o le malo o Taiwan. E mafua o ne wha peolo tu malo si mai ei tua le malo o Seina le ua whai paanga ma wha au nei ma le malo o Solomona. Wa whai roi le pāle mio le tātu utinu i le li poti, sa tau wali e di mai le tūlanga lea i le whono i tonga i le tausanga umawai. Pei tai, na au tasi tai uma malo le Pasifika, e le suia tūlanga masani le au wai leo sui o malo, e le o le vea le li o atunu o le Pasifika wha pia wha laptonga wha vau malo, i tala noanga e soala upule ai fuafuanga wati nae, ma fesoa swani. O Solomona sa whai paanga mua ma Taiwan, aina ma motu ia so tanga whaavao malo, au pāle mia o lea tunu le te tai a Manase Sokavare, ma sui ai le whai paanga ma le malo Seina, lea o lo i li tata i le iai oni so tanga whaavao malo Taiwan, ma isi malo le langi e peifoi o le li o tunu o le Pasifika. O le wha mta uai o le fuafuanga Solomona, i le vala uli o sui o Taiwan, o se tasi o tāpena ngā lea malo o lo mata i tū nei e tai, o le Pasifika wha pea isi malo o te tere le rangi, o lo ngā lulue ma whaipaanga ma malo o le Pasifika. O le sovalu o se tema, e amata usu i ai le whono wha le tausanga malo o le nei wha i tū rangi, ai mai ai le furulua o le masina fau lama. O moto pua Seve Henry a Ferretti Papali, o se tasi o tamali i televou o le atau wafa tuto tasi, i le palota o lo lomanei, mo le nofoa o vaisinga no lua. O ia o se tasi o le mafutanga e tolus furulua, o sui tau watu to tasi o lo tāpena a manuia, o le alatou so fatasi ma se vaenga wha ubu fai, e a vea ma fai ngā malo fong. O se tamali e se furu ono na suafa matai o lo ia umia, ai o le atau sini o le nofoa o lo nei tu malo palota, ma sui tau vai to lua o le vaenga e puipuia i ata tau o tangata, fa pea sui o vaenga wha ubu fai, o le wha atua i le atua sa mo o tasi,
ma le Samoa ua poto. Tāpenanga suito vai le tātou whenga pālota ro lumenei. Ia, e whenamunu wai. Ese uma. Ia mai tasi ale aunga. O le pia au auna i le itu malo. Whaini ngā ruenga le nei. So swani i mativa. Whai tia le tau le soifuanga. So swani i tūlanga i a aunga. O mai mga se le itu soifu malo loina. Te lo fui lau tāpenanga e tānga tasi ya. Au ke roi e se tūlanga e. Ese a mai lo fina. Sa lele sa nanga. O anava tau ia o mai le tele o pati. Ia po vang fa. E sel mane. O te langolango ina uma anava tau. Ona o le tulanga i le tatou tangtanga ai mal tatou silsila foi. Silsila mama. Man ia uma ia lau e tele o le atinu. E pe o le tasina vaenga le lei o le mele wa ni pokiki. Le o tatou mo le mawina ne le tele ona tau le o mai e o ye foi sil o fena ye nei tupe la taimi malata usanga tele o tona a le si foi la sil pe sustainable pe ma fai ona fa o pe le pe ono a fiel tama ai ngo Samoa ia ma se foi la ni se vai ngata o tona ave fa mo a ona tau pa la ulima tua se lau paseni e le lei mo le lau e tele o la tunu ai o matou ia o tutotas pe fola o totala ia mo ia ngai tonu ia ni langona mani na vatau mo lo wai tu malo mo nu o matou mai o le vaisingano fal vaisingano ia le foi ia ma fili mo politu ia ma se foi la tau masalo o esi la fi pala le tu malo pito silia na lata o Samoa o tala fina le tauana nga ele mamao e alu kua oi ia ngau e lo fo le sava e le ia lo ku malo pa lo le uminga le woso ila lo va fa nga la pa lo ia o mato ia fa si mamao e tele a foi la ni so soani e mo mia i tua i si o mato tu malo ia ele ngata la oni na va tau mo mato ia ai nga mo le i tua sau atoa a mata mai ai i asau si pa ia fa le lima e o ngā mole matua tu malo ia la nganga fo ia matua ngā lue fatasi manai sui tau va lo o ai lava tu lai mai a ele le nganga ia matua ngā lue fatasi i pe ngā lue fatasi we wale la pela la vatu la tala o te tu lai le ai o la nganga ia fai maloto mo lalo ia o ai fo i tu lai mai i le matua fo i a fa le lima pa to lima leo ia ai ia mafaina ngā lue fatasi se fa pena na tanga lo tu sile ma tu malo ia manisi o sui fo la mania mai si no o ma tu malo se fa tal nanga ma le sui tu vatu do tasi mo le no fo vai singa no lua le sunga motu po a 7 Henry a fereti papali o le ave se o ai inga fa le tu la fono na fa malu si ai le te tau na nga i o tangata palota o alale u poli o latu tu malo i sava i e palota ai o se suinga le lei le fai ngā palota tere o lo manei, a wā le a mawhai o na palota i so o se whare palota. O se suinga le a tau fiai le tau mawhai e maua se avanua i le waa, pu e leo le pasi i sa le longa ma tiri anu anu, e fia fai lana palota. O le palota tere le lua o lua tasi, sa iai wha le tonu na tutupu e mafu e lea tūlanga. O nisi na maua le waa ai taunu watu i sa le longa, wa le maua se a wala yanga i ai tū malo, e fai ala tu palota. So se fai paloka e whainga kāsero paloka. A ngofu e ripaka ke paloka e whainga rupu. E whainga paloka me ripaka. I treat it as a special vote. E paloka me ripaka. So se fai paloka, a wefo ke se vai e ke paloka i whareaka. Whainga kāsmi se vai ilo paloka e special vote. Me ngai renga rua pusa paloka e kong whain paloka. Paloka i kākore i kumalo. Ma paloka la le special vote. So o fa po le malo le tunu. So se fa paloka en faina paloka. A le foi fai le bufa pikoa musaba. Fai o ko ngai mako. I le mako o fly officer. La ile bufa pikoa mo la ku fia nga ia ku ai. Fai ai mal me ke ai. Na lo ki foi fa paloka ko kumalo. Fa kasa ngalo pa. Le komisina o whainga palota, le fionga tole a foa tui e whelolo Alexander John Stanley.
Wa o mai whalau i te le se whina ngalo le soseiete alo i e le tātou tino. Wa tālu sanga ina i le tausisi o le malu pui pui o ai inga o whainga palota. Mō le so longa le lei o whainga whiriwhiringa mi o tonu. O le whainga malo wha te mokalasi a Samoa. O lo o mausari ai le a ia ma le anga vaa tutusa o tangata uma. E whiriwhiri o lātou tai po sui whiriwhiria. I to tonu o le whainga malo. I le tausanga e awhi se lau iwa sifuru. E peona to e whaamana tumai le soseiete. Sa whaatino ai se perepesiti a Samoa. Ma sa wha iloa manino ai e tangata anu. O lo tātou o tunu le lātou langolongo ina whalau i tele o aia te tau. O whainga palota. O le whaavaile ana sui ai le tūla whono. Ina i amana ia le aia te tau le tangata anu Samoa. Ua atoa le lua sfutasi tau sanga e whaatino ai. Lana palota. O le aia te tau o whainga palota lau tele. O le maa turi manu po le malo sianga lea. O lo o whaavai ai whainga malo whaate mokalasi. Ma o lo muri muri tai ai le whiriwhiringa o le pāle mene. O whiriwhiringa tonu ma le sa loto. E tau lai me wheso tai i ai a te tau whaavai. E pei o le ai a te tau e whaaso ai manatu ma le ai a te tau. E awa i ai i le whiriwhiringa o whainga malo. E pei o na wha mausari ina i lalo le whaavai o le malo Samoa. Mō tangata anu umole tino. E au fia i fwoi le sa o tonga o le tautala, o le wha potopoto, wha la tonga, ma le whenga salo ai. O nei vaenga tā ua lo o wha vai ai whainga wha te mokalasi a Samoa. E peo na wha ilo ai e le Palestine o le sosaiete alo ia, le tama i tai o fiona i. O whainga wha te mokalasi ma losi ma mausali e ao na wha ilo a manino, amana ia ma wha alo alongia, le wha soa ina o manatu. O whainga whiwhiringa tonu, e te tau na amana i aire sa alo tonga mō tū sitala, e wha tino aire lātou pito la au e au noa ma le wha amatau, e tāo fi ai tangata, ia po sui fo i le tari atu. E langolango ina ai e le sosaiete alo ia, le wala au ma le tau alanga le official komisina o suru fo inga, po le wha la tonga o aia te tau a Samoa, le National Human Rights Institution, ina ia whaatanga ina le sa o tonga le tangata anu Samoa e whaatino lana ai a te tau, wha le malo, e peo na tā ua ai e Anne Matalasi Fata, o le sui Palestine o le sosaiete alo ia. O le pule le tūla fono e whaavai le ami o tonu ma le toa file mua o la la whanga, e tūsa lea ma se whainga malo e lima te ita ina i pule nga le lei, ma tūla fono ami o tonu. Ua te talo atua i nei le sosaiete alo ia mo tangata anu umo Samoa, ina ia amana ia ma whaalo alungia le saolo tonga, o whiriwhiringa o whainga malo ma le aia te tau, e aua ia i tau arumanga umo le whainga palota, mo le malu pui pui o whainga whate mokalasi. O le sosaiete o lo ia i Samoa, o le whala tonga leo lo ia umo le atinuu, o se tasi o na matafa ioi, o le whau fautua mo le pule o le tūla fono, ma le tausisi o le whaavae, ma tūla fono a Samoa. E a manu ia le whaingo le vai aso i si o tātou atinuu wheroa i le vai asa fō. Toki kola tonu sa skala balu Samoa pase tonu le tu sa first five to le second five to matoni a pride mal watalo pa lima va palatu let's go fa fonga i to tua ale radio Samoa se fulu lima iwa tonu amo ole a fo i o ua maliela ufa alo ole a o fo i ua maliete umalo.
Le o tula mai le tātou taimi le wati le nei whanga la fiafi se fulu ono minute wa te aile tu la fitu o whalofa ma whaatalofa le tātou prokalame i le paia ma le mamonotelo si o tātou te no umwhai o na maua mai le tātou tautua i le tawalunga i o whea mngaluenga sa ngapatia i le tātou te no i le nei vaiaso ia atoai ma le nei aso whareile ia le lofa maranga lei o le tua i lutu sui fumaruia le ngata whuru lo matawola mo le whaawawino whea mngaluenga i peo na masani ei tātou i le aso ma le aso. Ua whawhakawha le tātou tenu i le whapoponga o le tue whaasala la wino le tātou tala mai sa mua peo na i nei aso whareile. Ia ma enga pe ona tautua mai ele tō wha utanga vaia tipi utanga vaia ia e longo pui ali i le tātou tenu i vaenga ia pe ona tutupu i lau whanua o le tātou tenu i le whai ungo le nei fui vaiaso. Ia matala nā pe ona e whaafonga mai ai. Ale am whaino te Moses ona whapoponga o tātou tala mai sa mo i le asonga fua o le vaiaso a sau pe a tātou maulia i le ola male malosi mai le tua te ina tu i ailo tusu i fumaruia le ngata fo i lea oso mātou wola. Ia matulanga pe ona i le tātou tala mai sa mo i le nei fuvango le afiafi ia matulanga le na a o le awa to tele nei tu malo pe ona faina. Ia mo meo le lima tango vale ma meo le fia pule i tupe le malo pe ona watu i tu malo te itasi ia e whaanganga lea mo atinae ia e le lei mo le tu malo pe te iane ia o le mea tonu ala lea o le tupu le miliona. Ia mo le meo le manu ia o le tu malo ai fai e le ivi ia o pule whaatonu mai lātou e whapena o na uina tupe. Ia ma fai e le lātou ivi ai le aise mea tāua ma se mea o ngā o maua ale i tūmalo. Ia le lau tau whaafonga mai le nei whuvanga le afiafi ia o lea ua whaamalo lo. Ia masalo be te ua o le whaamasinonga le mata upu le anga Afrika koe i tupene e whai e leivi o kama ia e lengi kama i kope. Ia a o lea e whapena o na fia maua e nei ainga ia manai alalwhanga ia se lengi. Ia e ave soasoani ai le tele ia o whaalavelave a beso le taunga tau le soifuanga ua iai tātou wa tenu ule nei vai taimi. Ia a o le whai mai na tala mō mua le si vaenga se lendi. Ia koe kala koe malesi se lengi. Ia a lai whakarikali le mamalu le tūmalo. Ia o nai a inga o lo fia maua se soasoani. O le mea kongwa la le male ila tonu lea. O le tupu i le miliona i tūmalo. Ia lea la ua tātou whaalongolongo ia ma whaafonga i le tātou atinu. O le ai mangu ia ngā le awali ia. Ia e iai aniso i lātou o lo whaalu le lei ma whaalu au ngā le seleni lea. E ei fo iniso i lātou peo no tau whaafonga mai le nei vanga le afifo. Le whai o laka wivi. Ia o peia o laka ue o ngā kupe ia o lai e polonga ma le mea mongia e le aia masa inga o ku malo o foile le lo ise complain le mero le milionga. Ia o na fai nei le por kalambe o le miliona. Ai le loa. O le fai le ivi ala wali i e piko lunga o le miliona. Ia le nala o tau whaafonga mai le ne vanga le fiafi. Ia matulanga pi o nei ai. Tātou tala mai Samoa. Ia i le tautua ale tō whautanga vaia tipi au tanga vaia. Pi o nei le tātou tala o le nei fo i aso wharoile. Hey, hey! Oh! E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. Ua sau fia lele le manu na yutufiu. O le taimi e whapea o tū le malo o tangaloa fune whe ai, a o nofo i le tolo whasale le anga ingo au tufiu.
Wapela le tala i aise aso na to ai aise urungali ina malanga mai fiti. O le urungali ina ia ingoa ia mua mai le tamaloa a o muri mai le fafine. Na o mai malela manulele e nofo ai tutonu o le la o le ofanga na o mai le urungali. Tilo antu ia tangaloa i leisi aso. Ua a matao na a pata mai ampa au o le manu. Ia, masau sau solo e fōlinga ua fia lele. Ua fia lele ese ma le ofanga. O ila na mawai le upul nei. Ua sau fia lele le manu na yutufiu. O upu e winga i se fesile whainga ua taunu umanuia. O le nei lava aso mai tawatu ua sau fia lele nei le manu na yutufiu. Awa ua tala ngā le tua efu ai sapo ali seu i tua mafa fili malae. Ai ale vi inga o le tua lea ua pi ilangi, so langi, tau ilangi. Ia, awani manu whaaifo mai langi mo le tātou wha moe. Ua sau fia lele le manu na i tufiu. Manuia lau wha sauma le nei aso. Lo soy fua, o si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo, se kia Radio Samoa. Beta Drive Doctors, ile taulanga fa tau I mangele, fa pea manrua, o le vainga o so ngase pe amana o mia. E fa tino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID is full river, mo I lato is full on tausanga malunga atu, fa pea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I mangele I taftafane o le McDonald. Aman rewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. O le vitu au lele ma le vitu ta iala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po ua o ngā amata Samoa ma le Pasifika I mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango ua lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe aua lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo wala au mai I le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. Radio Samoa. Taslima iwa tolu amo. Lawa tu lai mai le tātou taimi le wanti luas football farmi du teo tele fitu whapoponga nao le tātou Port Club mai le sunga ya Asiava Antonio Tuipea. Ea pe o le ili tātou tautua le nama le mau whaasamo moni le nei fuwanga le fiafi ia wale whaafonga tapa ia le tātou tinu manisi o tātou Port Club pe o ne iai. Awaru le tātou Port Club le ai kakangi mai ia la ulainga whaapea wika fio la ele ngike le fongi e mu whaasolo a koa mai pe o wa ele la au kirisi masi. Ia e sao a o tau. Na o tau whaafonga mai I le tu malo le na luatu le tātou tana fau mai Samoa. Ia wala vai le nga langa me mongi ai fai kanga kai ko kasi ia ai a faina umai le pa ia mal malu o le tu malo o le mela le ia le ngata nto fa moi fa pe we ro a fiere ma ko ku malo le nga me fa ku ia le nga tu langa le na a fa pe la we fa fonga mai na lu watu I tala au tanga vai ua lava I le na o te le te ta ua tu le tu malo te fiere na le tu malo punga lunga le tātou link le na ye le tātou tala mai Samoa ia na e whaafonga le I le tātou tala mai Samoa na ye le tumalo ia ua whaina le lato miliona talu ai mo le 5 kango e so le mange o le 5 kango vale makau kia e oi ai a 5 kango vale lai kama ia ai no kama I kupi sori ka fio la le fefo ka ngaka sori ai a whalonga me o lebe vesi le kai milionga ai ola ko whaile iwi milionga I kumalo ia ma ua whaina tuai ma lea Port Kalame. Talu ai le wha maoni o I lātou o loo whalala mua ia I le vainga o tupe ai tu malo. Langa o miliona. E le whapeka uru mai le langi. E oi, o tupe ia o la fonga tangata whainga luenga le tātou o tenu. A toai, malau ka lale la foi sa moi vai aso umba. Masalo e umeange kausanga po se meo le kolu se fulu afe I le
laka I se ngumela whapenga sau se lingi ngā lafu I Samoa na iu ai ngā nala e iei lau sao I to tonu o le miliona lea. Aia e whaafonga kula o le whai me iei leivi e lau wali, a kālo sia ia papangi kou lima. Iyo. Iyo e. Kālo sia ia e ala I whaisisi a so wale, ai umangi o kangifo. Oi son. Le ma whai ma le lima kango valo ka kou I se lengi. Ia le na e kuwai a e whai mai. A le miliona ia le wa ele tu malo le tu fa fonga mai ai ia nga bu fai le via kama sao ia ili miliona nga ba koe so swani mo le tu malo pe ona ai le nei fo I tau sanga Luas football le ono minuto tali tu la fitu Radio Samoa Sfulima Iva tolu amo
ya mi tien nai fa fi fianga so fi floi mo tatou le ne fu vanga la fiafi ma le sunga ia waino taulunga toile tautua se uso ya asiava atoni o tipea ia ma le tufa tasio le tatou por kalambele na le maufa samo moni ile ne ia fiafi e uia nga kele le tutua nia se uso ya asiava ia ma le vevelo le tulanga le tau ia samo a aulo maua lava lo na vanoa tufa tasio le tatou por kalambe asiava ma ia fala au se uso fo nge ke wangalo Hatalo from Fafira i tanto woma paanga le mafuta mele ni ia fiafi se uso ya le vapolo yelu ngapo leva ngalu le ngai kama le foka ko va ia ku ai le vapolo amai ka uso ya alo fa ku brother when we are telling on wengo le nei fu vanga le fiafi ya uso au le lai ya lave na nai le fa me wa maru tele Wellington ya wa masangia ya le talo le tau le maru langa o esa pefte ya so maru alave alo fatuso maruia fa unga yaso sala hunt le mafuta mai so ifo maruia sala hunt le ngata fo ilea lunga le tanto YouTube channel mafuta mai pa anga masandi le tanto por klambe papa li sina limsa leo papa li so ifo maruia papa li sina fa tele fatasi mai le nia fiafi fa mo nasa maruia o fa ngwenga ole nei fo yaso fraile ilunga lava le tanto YouTube channel Queenie Savelio so ifo maruia fa talo fatu pele fa lili so ifo maruia pele fa tele fatasi mai le nia fiafi mo ipu tu manu fa mai alo fa anga mona so fa now petition alo fa anga mai Val Sewi all the way from Hawaii ya maruia lo waso so ifua po lo waso fa now petition ya mai Hawaii alo fa anga na mai Val Sewi from Hawaii ele nei fu vanga ole a fiafi ya mai mo ipu tu manu le mau male tanto por clambe male tanto tua o me piko siringa le anga ile fa ngai ngole milionga le tu mano le fa mai ave fa ka wo ile aisa ko va ile akama mai ke le bodi o le afu le tu nu a vatu fa tino ai fu fuanga le tu malo a susul kanga kale ave fa ka wianga aisa ioi ia onga lele ya le nga o ia le vakia kia ma le vangi mongimo ia alu se ori fo i mai se ori a ngalo ia o le milionga le tu malo ave vai ia lu fa ka wai se ia lu fu fa ka wai se pusa e lengi e fai se me ai ia lu ka malo fa ka wai nga isa vai ma le ma fu fa wa Luas fulano minute wa o Natale o le tu live valu ya matatu musika mole manava ngarwenga ole nei fo ia fiafi Wakin Samoa lale ua tata mai ile leitio so le sungai toia ina loma tua se tato wo aua le fatua ia e fai mai lautoni Savali falusi mai ole tino puta Savali falusi mai ole tino puta Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope mai o elena e te mai suka Sato savali toa tele la manai O sol le lava o Sophia ai Sol le lava o Sophia ai Papela manai papalangi Malato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei masola E la ala matau ta Ai o le popo mamo mai le tua mata Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope mai o elena e te mai suka Sato sava vali toa tele la manai O sol le lava o Sophia ai O sol le lava o Sophia ai
sau nei lo ai fa tai tai Savali le mu, savali tele vave ma fa nati nati Ma le savali nga ua fa solato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Ma pela vanai palangi, ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei ma sola, e la ala ala wa tau ta Ai o le popo mamo mai le tua mata Amu lolo to sau nei lo ai fa tai tai Savali le mu, savali tele vave ma fa nati nati Ma le savali nga ua fa solato Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Tato sawa vali manue Leo mai oni mai If you can do, doctor said no tongue fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and a-ta-ta Make you happy and a-ta-ta Tato sama vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tongue fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and a-ta-ta Make you happy and a-ta-ta Ma pela vanai palangi Ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati Ta vale nei ma sola E la ala ala wa tau ta Ai o le popo mamo mai le tua mata Tato sawa vali manuele yo mai oni mai If you can do, doctor said no tongue fiti Come and join to walking Samoa Make you happy and a-ta-ta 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 Ole whamanatu le nā mō tātou mai le sunga i a vaiangi. Ia ma le tātou whamalustino le nā pi o nā whaman mō tātou au tātou iei le nei tau manulu. Ia o mga whailau whamaluskingo, ia o sau mōri po sau apu a. Ai vai ale kama fo i le pua ai kama mau mo engi ki ua koe iau kilo a. Upu vai ia tuile o te umisi teino tātou wō lo le i le tūlanga o le tau mawhanwhana. Ele ia le o te tātou li tau mawhanwhana. Anga e makua e maloki. Iwa. Awa tātou. Fia ko lengi nganga sau o le tau manulu. Ia ngar whapupu uama whapu loplang kekiri. Manulu! Ia o teimi manai o le nā le alua i ewe. Ko lengi ina ia maua pele soifua manolo ina mo tātou. So swani fo i le tau manulu pi o na iai. Ia, nei vaengala le nā. Ia pi o na i le tātou Port Clube. Ia, ma le tautua le Radio Samoa Sulima Iwa Tolu amo i le nei fiafi whatalo whatia ma le vaenga ngā olo le maua ma le tātou tautua a le Radio Sulima Iwa Tolu amo. Ia pi o na i le tātou Port Clube le nei fo i aso whareile. O nai ia tātou whaasilasilanga leo tenu mai tau au le taina le valu. Ia o le tātou o le tatalo mo oe po le Pray For You mai nei tina pi o na whatau tei o le tātou Port Clube i le tā o le valu. Rai tātou whaasilasilanga leo tenu mai tau le nei a fiafi aua ne ngalo saulo minga. O le tusi o le songa whaatasi ai ma le lolo minga o le wawhilfili. E maua i whaanupenga o Samoa i se sifo tutuila mamnua o nisi o tāla tu o Samoa. Wala ngā upu o le matawhai oi le matai le whainga o le whaale vlave, pei o le whaapoiponga, o le maliu, o le ususinga o ainga, whesila whainga o polo, se i whaanoalo.
whalangingo e kalesia ma le tele o le ngangana o whaololonga. E fitu se fulu tālalo na tau na lo fisa lava o le Radio Samoa i le tolu pātolu o na Hopewell Avenue manukau. E mawai, mo nisi whamatalanga wala au de lua na lua tāsilima i watolu. Lua na lua tāsilima i watolu. Pe ta ngai ane i le shop radiosamoa.co.nz whai mai isau oka o a tātou tusile nā. Ainga sa ta whatoa iwa. I le awa ma le whaanalo e te tau ai mātou te filisila tua i whapea. O iei se whira ngalo ta mā po suafo le tātou ainga. Sa ta whatoa iwa o le a whaia le whilo inga. Ma le talanoanga a sori ma wheo i uma. O ta whatoa muango tuti a le urua i a lio iwa. I le aso se furma le lua se tema lua ono lima. I le lawa o ta whatoa iwa whaasale le angai se vai i Samoa. I le itu la iwa i le tai au. Ma tau te talo atu ai ma wala au lia lo o tau pa ia malo o tau mamalu. E su mai matala mai a au. Tātou au wai le aso tu poida. A wale wha moe mo su tātou ainga. Ia teu ma wha le leia le tātou loto i fale. Maso ala upule i tātou nofo po matai. O su tātou ainga sa fuafuina. Ma ole a le tau fialawa. Le wha i unga ole a tasi i eilo tātou ainga i le aso. I lou le awai mai. Ma le whanaro lava sei nia le nei whaasalaunga, e suafa ole ainga sa ta whatoa waita lima, ta whatoa anga sa ta whaleti, ta whatoa Iosefa tafa kesio, ta whatoa laifa lima, ta whatoa fua mai tafa mua ava, ma isi sulio le ainga sa ta whatoa lo donofo i le ainga. Mo nisi whamatalanga e fia malamlama tili ai, whamalumole e whaafso tai mai ta whatoa fua mai tafa mua ava po esta tofilau te vanga. Ta whatoa fua mau i le odua tasi, o vadu lima, o iwa lima, po esta tofilau i le odua tasi, odua iwa, lua ono fitu o whaafetailawa. Mafutanga ale HRPP au kilani, ole a tofa ia i fale ula a he i va tapu, o pa ia sau ngata Samoa, leanga e whainga tā oio lea mamala, tu lowo pa ia wha leanga nuu, tu lowo pa ia wha le malo, tu lowo pa ia wha le tana le lei. Ai ole a tau tino le solo le tamaloa e ale le nei wha salalunga, e wha sile sila lo ia tuai i le pa ia, ma le mamalu o ilanto umalo lango ina le vaenga wha upu whai e puipuia ia te taua tangata po le HRPP, o le a whaia le tātou whiro inga, i le aso toa nai a soiva masina e valu lua onua lima, e le itu lai lima a ngai le se furu maletasi le po, i le tuatusi tolu ono lua Messi Row i mangere isi Metro Theatre Hall. O le a tuwhaina tuai le tātou a ngavatau, tātou te sila i ai. E pei ona whaalau i loa i Samoa mo le tau nofo malamlamai. O le ai le tātou malo whaalolongia i le a fiafi, le a fionga i le whailo tusi, o le tātou vaenga wha upu whai. Whaamolmole tau a au mai sau plate, wa le tātou whaamalustino i le a fiafi. A to ai malo sau sauni, a wa e whainga tā le tātou malo whaalolongia. Mo nisi whamatalanga, whaamolmole whaasotai mai le tātou numera. O le olua tasi, lua o valu, iwa whalu o maleanganga whaalalo. Tālo sia i le anga le leo le tua te iantulo o tau seifua. I le aso male teimi e pei ona tā uilunga. Whaafetai mafutanga ale HRPP au kilani. Afio anga o sa papali'i. Sila atu i le awa ma le whaaloalo mo tama whanau uma le afio anga o sa papali'i o loo lala ma pāpaa au i au kilani Mautero nei. Le pa ia lava lea wa le susu o le tapa au whaasisina. Le susunga i le malietoa na whaalongo i ei Samoa. O le pa ia lava lea wa usoli i susu toa o le sao na lua. Le mamalu i ngō matua wa mango ma li wa sa whanua, ma upu ia te oe sa papali'i. E fia whamanatu atu le tātou lotu whamanatu o le tai au fau e whaia, i le aso sa luas fumo le whao au kusalu o liba, i le maru le ka le sia manu kaupi IPC malai o fatu ngā titi, i le valu se fulu waili rau i pāpa toe, taimi a mata o le sauninga, wha i le afiafi, whamanatu atu le tātou taulanga e pei ona masani ai, whaamole tau a au mai le pleita le ainga, mo sa tātou whaamalustino pe a mai ale sauninga. A lofa ngia le tua le whaamoe moli atu i ailo tu seifua, maso mātou wola tātou whero i ailo manuia. Ma le whaano le tele Reverend Karima whai ai ma le laulau ale maftanga lo seinia le tātou whaasila silanga lena. Au laka pia mangiangi au kilani,
Whaasila tu sui ta ala umala au laka pia mangiangi au kilani nei. Le amata tātou kole ninga le fiafia na nei ia po le fiafia la songa fua. Aso fao au kusolu o le lima litu le ono le fiafi ma le afaya le malai Areme Park. Manatu le atatou whenua ia le malai le teimi whaatulungaina ma le whaano le tele Sainia Prestene Sengimua tali ti ngā whaiva ma le komiti o lo Sainia le tātou whaasila silanga lena. Mafutanga alo matama whanau a whanga whau. Ua toe walau atu lo o tau pa ia malo o tau mamalu, ai tainane so paolo ma so ngafa malo te maluai. O le atu e whatanuina le tātou mafutanga i le aso sefulu malono au kuso, lua o lima i le afar sefulu i le tae au whaia le ili no whanga, tasi lua tolu Royal Row i Messi. O ai fo i se tama whanau le nei nu o whanga whau e maua mai le nei wha silanga, a fio mai, ma liu mai tātou mafuta i le wha mo moisho tātou nuu i le aso pei ona tāu e lunga. O le Israelu lava ia e susu e lava lona wha malama ma vava ai lona nuu po o a mai. O le vala awa tu leilo o tau pa ia malo o tau mamalu tātou whiroai i le nāso whawso tai mai le laulau i le tātou telefoni o le olua tasi o valua no lua tolu tolu lima lua. Po le olua lua tasi valuiva tolu lima valu tasi po le olua fitu ono iwa fitu o iwa tasi ma wha fesili mo le teitei fono ma le laulau ma le whaano no lava whawtei o le teitei fono ma le laulau o lo seinia le tātou wha sila silanga lena. Tātou wha sila silanga le nei nu o ngangai fo le vau i le whangai au kilani. E wha sila silantu i tama whanau o le tātou nu i au kilani nei o le ato e whai le tātou fonutanga mo le wha manatuino fuafuanga mo le wha moe moe o loma i sio tātou nu i Samoa. Ta tano atu i le nganga mawalano tele i so o se suli ma feo i su a tia ma whamuina ma nganga i fo le vau. E mana o mia lava lo o tau whina ngalo malamalama i le aso. Aso to nai iwo au kuso i le moto tu au pepe moana. Lua se fulu maleono tarate Chris ni Mangel Bridge va fitai o le teitai fono tu au pepe moana misa ma le pa i o le tātou nuu i au kilani va fitai. Leise tātou whaasilisilanga leo tanu mai e tau. Mafutanga vai e sa fata. I le awa ma le whaanalo e te tau ai e whaasilisilanga tuai le mafutanga, alo matama whanau le nenu o vai e sa fata e whapea. Le a whaia le tātou mafutanga masani le aso to nai nei a soivo au kusolu o lima, le itu le tasi la wauli. Whaia le i le lawa lutu ba ngā mau le numele whalene place i Mangele. Vala awantu ma le whanau le pa i o le tātou mafutanga, ai mai se alo ma whanau le tātou no ua vai e au kilani nei, a fifio mai. Tātou mafuta ma whelua i fifia i le nāso a tō whaina, mana tua por kalame wa uma, ona talanoina mo le nei masina, e mana tua mai whaamole. Mo nisi whaamtalanga whaamole whaaso te mai le te teifono, i le numero le olua tasi, tasi o iwa, 5 lua lua valu. Olua tasi, tasi o iwa, 5 lua lua valu. Whaafetai o le laulau a fono maftanga vai e au kilani, o loo sainia le tātou whaasila silanga lena. Mo le mamalu o mātua uma o le masina wa aia po Sutton Parky School. O le ata oto ia o pa ia ma mamalu Samoa. Ona o pa ia wa uma o na tofi, ai whaasila silatu i le awa tele ma le whaanalo e tatawai, o le awhaia le tātou community fono, i le aso lulu, a sono, aso whira wai kako, aso wan, pas pinko kamaranga. Whanau community lunch. So mai matala mai a ao i le whanau community lunch o le aso se fulu o au kuso. O le whapitoa, ua maainga o loo mo mia se fesosoani. Maua fua le me aitau mafa fua la au aina, lava ia maisi vaenga pei ona iai. O loo maua foi ia face painting, ia moalo mawhanau. Awane misia le nei wha moe le ai ma se tupe whaonga ai pe arui foi. No whaanga e whai ai o le kāpaka a le East Day Reserve i Avondale o le a whai ai le tātou wha moe le na i le aso ataiao. Niwe, aso ataiao le wha manatu mai e whai le tātou por kalamelea. Ia ave le whanau le whai mei whai ia mo le lunch. Ia ma le tele o nisi vaenga e mo mia mo le ainga i le aso le ataiao wha tasi fo ia matulanga la wha pena na.
fai mo se fa ngau pe fia vali la to folinga le mero ke vai ku o le fe foi le mele so mai o le painting o le face painting a fai mo ka mai ki pe ia ngi ki fai nga valinga ma ia ngi se ka mai ki nga mi si ka fiolai uli lava li mea ai lava nga va nga ia ave ile fa na uli aswa tau ya madisio le tupi o mo mia ia na va nga le na ele se kupe alo ai fa me lo va nga fai fua kamanga ai ya matulanga pe o nei le tanto por kalame ile nei ya fiafi tanto fa silanga o malena le o tanu mai tau le tual radio Samoa fuduli mai vatolu amo disi va nga te fia malam mai lua no lua tasilima i vatolu lua no lua tasilima i vatolu fatalo fatu se uso ya weta susta le mafuta mai lunga le tanto por club le tanto YouTube channel talo fatu so fa mo mena manuia o malainga ile nei fo ia fiafi
sa uanga sala ave au tu nu le ainga o sola lone no fa mai mau peona mai ai o sa umana e fully itua le nei olanga ai toe amata mai ile amatanga I taimi mua mua o taevanga ave au e tu nu le ainga sola lone no fa ila wa fionga wa faile ma wanga sala ila neola Si whanga mansango whiele nao le sunga ia Regent Parker ia manisi nao whātunga pe ona iai le nei whaiwanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo ia ma le tātou pulkalame pe ona iai o lea ua tāle valu ia o lea whaiwo vai atu o tau nuu mai le mātou team mātou au ngā lulue
ia pe ona ye le nei ia fia fiolo na so freile pe ona masan ye vai aso te tasi na mai lo vai aso manuia ia pe na ye fo ia ni nai vaenga sa fa le tonu le nei vai aso a wete pole iwe aso mo le vai aso e iai le teimi le lei e iai fo le teimi le lei iwe e le uma teimi uma maso uma ia le teimi ia e fa mo ai o le fili e foi le teimi fa penao na sauli ti apolo no fo yo autafa luolu o fainga ruenga ia e manava ko ve ku fuila ko sa fa me yo au kafa e se fuanga na le nei e fa penao na unga fa fonga mai foi o lo ia ni ngasi o lo e mafati ai o le ua o vai atu le tula o fantasi mai le matu au ngā lue e masani e ona moli atu le so swani e lo maota mo lo lawa ia a o ngā lue atu mole tātou porklame o le titalo mo o e pauala le a mea matu te mana na o yolo fatuatua ia a toi ma le tātou tuli vai fatasi luma o le atua ia o le a mauai le fa malolonga ia mo longa se ngase le nei a fiafi o le tātou porklame o le titalo mo o e fatasi me foi nei tina sa lo me mitro moe ia le ngata foi lea le tina ia talo sanga se yuli politiu ato ma le lata utua pe ona masani ai le talo mo o e pole pray for you i le nei a fiafi a o le i a vatu le tātou porklame a mawalu a vanoa ona e on sa email le tātou laina au te popole e li kai au a visia oi a e on sa email ngot ka ko lainga o le a maua ia le avanoa ia e te talo ina tina mo ai wala au mai foi wo fa tu ina o ina ia ki lalo lau li tio pe kapela li tio ai fa longo me o le pe e ko le tato a mio pe i fo i no winga o e la talata tele i lau li tio po lau TV po lau telefoni ia fa pela o te fa longo ku ngai i onga o avisia le mo o i lungo le tato laina ia na tu fa na tu vaenga le na ai o tili mana e fai mena ono le te mana mia se te talo ai ia te au ia le tulanga e mawhai ei ono o avise ina o le lunga le tātou laina pe a o wha longa ku ua i wha solo a ko le kako lalo langi no winga ai wala au mai ki lalo lau li tio pe ka pe lau TV pe ka pe lau telefoni ia ai wha ngā mai ia lau telefoni fu ia whale po lau telefoni whea ai ia ai ki i lalo lau TV po o lau li tio tātou porklame te talo mo e ile nei afia Mai le vavau I le whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te ai Mai le malo Whaavavau Tu mau oe O le papa E le malue lue Lo uolo maualunga O te sao ai Mai le malosi O le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga
Le maunga, le tua le vanu, ua mua pea, olo le lei, mea uma, lo uanganga, fa manuma fa fetai. Ole atua, ole vavau, na te umau oe, si ia elo uleo, maalanga, elelei, elelei oe, lo uanganga, famanuma fafetai, ole atua, ole vavau, na te umau oe, si ia elo uleo, malanga, elelei, elelei oe, elelei, elelei oe. Atalo fatu sa moa i lau whaafafonga anga i le nei fiafi. Whaamalo le soifua maua. Le langi mama i le whaafafonga. O loo mafuta mai le nei fiafi e le ngatai New Zealand nei le Pasifika. Ia ma le lalolangi atoa. E whaatalo whapitoa atu i o tātou ta mama tina mātitua. Whawhetai mō lo utou pūno nou ta talo talitonu. O le atua lava le tali o tātou manaonga. Whawhetai fo i a tātou au ta talo, team au ta talo o lo ta talo mai a inga. Vi ia le atua. E le o iloa mai e sesi lau ta talo. Ai te le au ngā mali salalau o lo iai. I alo mai e sa moa sa alo me mito moele nei. Tu sang se yuli puliti watoa. Ma se whaapoponga o le tātou polo kalame. O le tatalo mo oe. Hallelujah. Praise God. Tātou atu i luma le atua ila tātou tatalo. Wai me le whata oto e tolu. Lo watali ie. Awane ngalo ia te oe lau tu la fono. Ai e tau sea polo inga i lo loto awa. E whaapopo ina ia te oe aso e tele. Matau sanga e te ola ai a toa male manuia. Awane i te ama oe le alofa male whaamaoni. Ia aso ai lo ua. Ia e fusi ai le papa o lo loto. Ona e maua ai leo leola. Alofa male manuia le lei i luma o le atua matangata. Ia e whaatua ia Iova. Malau loto atua ai aua e te whaalangolango i lau lava ata mai. Ia e manatua o ia Iova la uma. Ona whaatonuina ai le e ia. Ia te oe. Alleluia. Praise God. Aua e te whaafia poto. Ia alo ese le leanga. Ia whai lea ma mea e ma losi hailo pute. Ma mea e suwai o wivi. Ia e ava ia Iova i lo wola ma le wha polo o au mea uma e tutupu ona. Tutupu ai lea o ufale ie. Alleluia. O ufale saito i le mau. E feo sofi fo i au tu unga waina i le waina fo. Lo watali ie.
a wale whaatau waa ia te oe. Lea o inga Iova awa foi e te ino, pea o ina o e ia, lea tuwai whaafetai awa e mau la mātou sa ilinga malo ona e te whaainu i o tangata i le waina fōu, e te whaamalie e mana onga, malenga lala o tangata i whaingata ese. Whaau i lau upu fola le atua, le afonga ina e lo wafine ya Salome Micho, aleluia. Ia ai mai se fo i le atua, ia lau whamanianga, i le whaasala launga o le afa penana whea ngai malo watali ia sausi ufanua. Ia ai mai se fo i le atua e te lau whangia le tapua inga. Whai pēa a lau auna i oe le li ima le tamaitai. Pule ole nei ala leo, Pastor Louis and Anne Bonifacio. Mole le atua, whaamanuia e le whaafonga anga o tangata malava. O lo umawhaiuna whaafonga mai, ai meisere. Tapua inga i sunga ia li i mai whai whi aua so se e kalesia o lo tapua ia le nei au nanga e ala ia ke riso Yesu la matou vala au. Amene. Amene. Malo sanga, o se whaamalo si mo i tātou le nea whiawhi. E maua mai le salamo e se furu walu. O se salamo ta ua o te ilua e te le tangata lātou te ilua le nei salamo. Oi mai o le pese whaafetai e tā vita i le atua. Ona o le tele o lo nā lofa ia te ia. Whai mai o taimi ia ai ua malo lo le tupu. Mai taua na taua ai. Ma le tele o tangata na i tangia. Ia ai mai se lava le tupu o saulo. Whai mai foi upo la o whai tauina. Ia o vaela o malosi. O te alofa lava ia te oe. O Yehova o lo papa ia ma lo olo. Ma lo whaaola. O lo atua. O lo papa. O te whaatua ia te ia. O lo talita. Ma le nifo o lo olatanga. O lo olo mawalunga. Whai mai o te vala au ia Yehova e te tau ona vi ia o ia. O lea e whaaola i nā iau. Ye waita mai a te au. Amene. Mana ia le a. O le nei o langa oka. E so e sā. E so e sā i o whaafita uli. O ti ngā le tino. Awai e le aisesi e whaapea welcome sickness to my body. Sa uia tā iwi. E pe whaapena. E le aima sesi o tātou. A whaila o iai sesi o tasi o tātou. Ia sau e whaile tātou polo kalame. Ia e ma whai o na tātou. Tātou tāla noa. Ai a tā uloa o le papa. O le olo, o le whaaola. O le atua o le papa, o le atua o le olo. O le atua o le whaaola. Wow. O le pese. Whai mai ua pese le alii. Ua pese ona o lona whaafetai i le atua. Ia o ai e pese pe ati ngā ina. Ai loa lava e le tina ma le tamā. O te tali tonu, mātou te tali tonu. E ti ngā o le tino. O lae mau lava i le atua. Lae pipi i lava tamati ngā ona ti ngā ona o iloa le atua. Wa ufiu e inu nei vai. O te tali tonu le atua. O lau li poti e sili atu. I le li poti le o te inu vai ai. Pei ole malosi le o le tama o tā vita. Na tali tonu i le atua. Oka. Ta fia la e le tae au malota nau le na oso i lunga. Ta maa o ha o mea o le awha i le nei yaso. Ia na yaso asa. Ia na yaso. Au la tātou wha maa lusi le nei fiafi. Aua tātou te wha vai. Tātou tino u. Po le a lava. O lau mafutanga vala la lata ma le atua. O le pine le nae wha pine ai, mea uma ia e te alua i le atua. E te pese, e te lotu, e te mafuta, e te le felosipi o mea uma, e te maua. Ai te o mai loilo fale, nā lawa o iape wa iai le taimi wa e whaawa noa ina, o ina e te lua mafuta ai ma le atua. Le ai se tasi o tātou, e le i loa le tatalo le ali, wa tātou i loa uma. Ai atawa ai atu, whai mai te ile whai upoe ono, ona ou wala au atu ai lea ia Yehova i lo puapua ngā. Ma ou alanga atu i le atua, na whaafofonga mai o ia ilo na malu i lo uleo, na o atu ia te ia la alanga.
I ona lava fofonga. O lona winga, e whaafofonga le atua I lau tatalo. E si la fia e le atua, le mea tonu lava le nai te iai. Po fea o iai lo loto, ma lo wanganga. Po le alo wha moe moenga o iai. E wha amalosi I tātou e o tātou ainga. E wha amalosi e o lo tatalo mo I tātou. E wha amalosi, it's all right. E wha amalosi I tātou. E tangata o lo wha amalosi mai I tātou. O le winga lau lau tala. O mea nā, e whai maolo, o tātou olo nā, tātou te tutu ma la lafi ai, I le taimi o tātou whawhi tāuri. Le au whafafonga. Pele ia oe le wō le nai te talo ia oe. Pele ia oe le tina le nai punou mo oe. Pele ia oe le ekalesia le nai e punonou mo oe. Pele ia oe au auna le atua, e le lapin ma uma, lo lato asi. Ma le soasoani ina ia tātou whaamalosi. O le tātou whaamalosi le nā o le papa, o le olo o le whaola. Ia whaapeleina la ia tātou. Mea ia whai ma olo mawalunga ia I tātou. Tātou te oa tua I le atua. Tātou te la lafi tua. I le suafa o Iesu. Amen. E kasi avala aula e tō mai. Hallelujah. Ia o la tātou whaamalosi le nā le ia fiafi. Ai avala aula. Hallelujah. Ia whawhelo ia tu tātou wala au whaftai mo le upawina le ni fiafi. Sauno mai. Tā lofa sauno mai. It's all right. Bo mo fa ia sau. Lawa ia wala au. Tā lofa. Mara sai fo. Tā lofa la uli. Malo sai fo. Ia me masa solo so ngai mange. Au kirangi ma Uma o tama matina matutua o so o se no fuanga o lo fa pena o na lala mapa. Hallelujah. Ai mai se foi oia ma tamata ulongolongo le suafa manu malo Yesu ia le tuai fa mole fa fonga ina le bala awolo watali imalo na mana onga e mana o lava ta ulongolongo atu se ona ainga ia te oe ia fa fitai ai le alo mato te ma ia la auli ia fa pena fo I ona e fa manu ia te ia mo na mana onga ave ia o sitama le lei tu tono le ngaluenga tu tono le ainga I New Zealand nei. Aleluia, atala noa tu fo ilunga le ea ma whaafelo ai atu yona ainga. Ia na te loa upo e tau tala atu ai, upo le alofa, upo la uthio le atua. Ona mātou oli whaatasi ai lema ia le suafa manu malo Yesu Keriso. Wa umana whai, wa ufitala inga na Yesu Keriso, wa maea, wa umana whai mo in mātou uma. Ilunga lava o le nasa taurusa ia whetala ia whauta, wa whai le nei mo oe. Malolonga le mafofo le loto le tino ato ma le nganga le aise ma ia le ifa malolo ina fo ia Yesu Keriso a o ia o ia i le lalolangi e le lei o Yehova e fa ba lava lo walofa e o atu lava lo fa maoni i le atu pulanga ma le atu pulanga ia fa fitaitele o la matu tatalo le ala i lo suafa Yesu amen ia fa fitai Kekere la wa kokinga. Aleluia. Ia manguia la po. Aleluia. Ia mania fufua. Fatalo fatu wala au ile laina malo lava le onu sai. Talofa. Talofa e tolu laina ia mumu mai. Sauno mai.
Ia o le technician la sau tatalo ai mo le technician. Sau talofa o le ua maua atu. Talofa lava lo sunga koe. Talofa lo nise. Ya, talofa me sautala. Aleluia. Ia le atua. Ia le ali. Talo so se vai fo lungo telefoni. Amene. Ya, a manuina lo na sua paia o lo na fa maru longa ya tato. Amen. Amen. Ya, fa pitai foi manai o fa malo si ya o io tato oro le papa tato. Amen. Ai. Ya, bala watu ya mafuta tu tata sana taro. Ya, pe fo na watu ni se fa na o mo mai tala wa. Aso solo manuia ya lo fo malanga ni o le tua. Amen. Walunga telo na vi inga. Ma tayo che kawita masanyo o tua. Ya vi ya o so malo wanganga. Ya ai te fia mafuta pe tato. Ya o taita fo wo ya fu mo si nga fu de tu o. Ya ai no o mati su fo. Wai mo ya fionga le tua o lo e bas futa sa o ye si nga penga ta. Ya tato tu pe tato li faola. O ya lava ole. La fitanga i tato uma o le olo, ia tato se maua ile malo longa siri, mana lo nanga paia. Ia le bala watu na le ia so, i fatasi so ima le alo fatu, ni se tamama tina mati sua o ia i tingama ni sangata, ia tato te talo mo lato, tato te loilo atu. Ia whapeho iso tato watu nuo pele whaalongo tu fo ia i, fale tonu mai malo ya tatu sataro pe ya tu ya no tile mu ita ina le mana rona nganga ina ya fa pura pe fa mal malama afiunga mana le tua ya mau tatu se malo file mu ma se malo e mau salir fa tu e mo le tua e al vala una lelo ma sua fa mo le mole ma lolo ni se vi ia le tua fa fetai mo tatalo vai mai le afiunga le tua Tatou toa wa ora fionga le tu salamo e luz futas. Wa e fo ina ya te ia le mana olo na loto. Wa e le fa afiti fo ya te ia le mea na ole atu ai. Ona la utu. Hallelujah. A wa e tu ina ya te ia le manuia o le fa avavau. Wa e fa oli ina o ia. Ile fia yo luma. Tamavi ia la wa fio tama. Fa afetai lo wa lofa malowanga lelei. Wa so longa manuia te kawita sa tu watu italo sanga. Mau ele tinale to ama le fia le atua. O lana vi inga malamato vi inga fatasi le yo luma le atua. Ya ai malana tatalo mo ya lava tama. O ia o ia tinga le tino. Mātou te tatalo atu masi atu, ma mātou talia awa fionga le atuai. E talia i mata o le whaatua tua. E talia i le talitonu. E talia i le latalata i la uafio. E talia i le aluatu, masanga aluatu, masanga aluatu. O le o winga ia o le tangata, wana iloa le lei. Taste and see that the Lord is good. Tofo i le atua, tama vi ia la uafio. Whaasala lau lona malosi le atuai. Ana tatalo, ia o ngā le atuai. Ia mamafa a venga ana tatalo. Ie o lo tatalo le atuai. O taimi tā ua nei o le soifuanga. O taimi le atuai le whaavai vai le tina matua. O taimi o le bese o le tangi atu le atua. E le i la uafio whaafetai. Ai tu atu peasi ana whanau. Le atua e uma e tau ia te ia, le atua afia ina, le atua i la tau ngā luenga, le atua o ngwhi au o lo whea ma i la tau atu nu o lo no fo ai, le atua i o atu i ai lau si la whanga le atua a vatu, nā losi ko le a lava mo se tasi. Ai mātou te tatalo foi, ma na ia tamala na vala au mai, mo tamā matina uma o lo iei ngā o le tino, Lona ona alo faanga le atua, fai mai mātou te ave i a lātou, a lea mate a vatu mua i lau fio ta mā o le nai te sila fia pa iatu pa iane pa ifo le atua. So se e kālesia, so se e tasi e mafuta i aile nei tina le atua i o atu lau wha amalo longa e maua le aile fi le mu, ma le mautonu ta mā, ma le wha apeane o le tangata talo fai ai foi o ta talo mai tina mātutua i o lo nisini tasi tangata. Ola na wala au mai foi tangata i le malo sa moa mafutulanga o lo i ta mā, mātou te tatalo ma sanga tatalo. Wha atasi ma i lātou uma.
le atua o lago fio o lo ia le ami e tonu le atua ai ne io matou fai tio ma tele ni matou tala le atua o lago fio o lo o iai o le malo tu maulo malo o ina le atua e tafe mai ai le manuia e manuia ai lo matou malo fa manuia e o lo sava vali ta mo e me o lo tupu mai nei le atua au wa le atua le malo sa mo le lumana i pa iatu pa yani pa ifu lo file mu le atua ta fe atu le atua ia le to fa pa ia mai la fio e ti wai le atua i nei taimi fa ingata lo fe ngai ma ilato le sua fa o ke riso wo le atua amene ma amene Lele ya sana vi pe mana ma si le sultato li parola e si riso pa fitaia o lo fa le tua e sana fa manuia le tua e lo na ruenga pita lo fai o lo mawai manuia tanga sultato o tuno ya tai na pe o lo le mana le tua fo ya ti ya inga a pe manuia le tua ya ke o lo mo wali fa pena ya lo fa na tato mo pe bi ingo le tua so mai le no ya fa so i fu ya Aleluia, ia mahalo leo no sai. Ia, sauno mai, tatu la. Kalo fa kule. Ye, ole au. Talo fa le au malili sang. Alo fa kule fa, mal fa alo ya urua fionga I farkua. Aleluia. Ia, talo fa lava. Ia ke mangaku o le ruonge ve aso ka ko fe doi. O kuinga ku foi mo dia kule nga fa afkaya ke uru farkua mo karsanga. Aleluia. O kuinga ku le ruwa so kalwe ngo so wakari fo ide o di doi mo nga makwale ngo fa ilo ko malanga I Samoa. Ia. Fa fekai fa sau ina mo sanga o le ngei ko ka ngu mal manguia mai o ngo ma fa ma yo a fa ya ia le tu be vera fa ma Samoa ngei ko fa sau nga le mo la so ko ngela ki amen e ole vidia kule mo le ko nga fa fekai ya ke urua ka sanga sa urua kuinga mo manga onga ngi ko inga yo ngi la foi po fa kai la fa malo longa le ko mangia foi ma o ma ko wi ang la ngonga vai miskai yo ngo ma ko foi o la ngonga ma yo ki o asang a moria ko o lo fa ngai si ko fingi pedi sa moi mo ya yurianga mo kai si monge ma siang fa ngau ia fa pe foi do uso fongi wange ko lua mal fa ngau ia mar kinga malolo mang malo ya ku lua foi mar fa ngau mo umala ia o lo fa ngau moria ko mora ko sa mo ia me se foi lo ma ko ai ia o le lo ko ngongo kai aleluia ia o mai ngi sile si o kinga ko ya mera ko ngio puliki kai krein mar fa ngau a muia de ko ya ko mera ia me se foi o si o anti la loi winning konge por roya fa foli saki mar fa ngau pa muere ko ya ke ko ngai po ya o lo fa anga nga a me se foi o fa ngau ko fu da ko mo fo anga ngo fo ya ma mi se kalo mo da ko u malava aleluia ale o lenga male pa ya ku le o fionga fa ko o lava foi o ma so kanga ka ko ma kanga ka puya mal ka ko ka le ia o mo ngai o ngai ko inga ngai fiafi mal faro ala e mana ia mo onga amen aleluia wa e sa no ma fetulai mai ni fiafi ona o lo mana o mio mo onga e ta to te atu fatasi ai lu mo le tua afekai aleluia kai o ruafio ona oli ai lea e lei loe e tonu ule upule le tu ya te oi amen e fe so e fa e pus fumal fitu fuma ia no fo mau ke riso yo o to loto e le fatu tu o wale ala na e bili mai ma fa manatu mai ono le no fo ke riso e lo loto amen fa mai ile fatu tu ina ia ma wa o to ma ia fa vai ina ile alofa alleluia e mana ia fo ia le fa vai o lo mana onga e fa vai le alofa wa le mafu anga le ala yona e bili mai praise the lord ya le fina ngalo le tu fa mai o le silio na mea o le alofa le amen alleluia fa mai tote mafai ai ona I loa le lei le lei o le atua male au pa ia uma
Amen. Aleluia. Ia. Fai mai o le winga o le lautele, ma le umi, ma le loloto. Ma le maualunga. Aleluia. Ia i loa fo i le alofo ke risto. E sili ese. Aleluia. Na i lo le ola. E se awa ale, e se alofo ke risto Yesu, ele mo e tatou le ola. Lord, praise the Lord. Io e fai mai e sili ese le alofa. O le atua na i lo le ola. Le atua lo mātou te māpa iai. O i lātou uma o ena tā ua. E lo watali. A le ua mātou whaitau la wafionga pa ia. E a bato ai le vi inga ma le whaftai. E whaftai ona o whainga malanga sa i ele whanau. O whapena marutia i o a au whaola o te taunu umai ma le manuia e au noa mani whamai. Ia manti ngā e pa ia le soifua. Ma le ola whaftai ai lea. E whapena ona fua mailona o langa whaatuatua. Amen. Ia te oe le atua a whioa i le whanau o ai ngai mea mamau. Ia ai nofo matatalo. E wia na vava mamau. Ai wheiloa ai luma o la uafio i te talo lo matua watua le suafa manu malu Yesu kia riso. E te whaatupu tele ina lo malama lama i tutonu ia te ia mamau ai lan ba ai. Ia na te langona ai lo file mule atua. Aleluia. Le suafa manu malu Yesu kia riso e whapoto ina e ona manatu. E te ina ai lo na a inga. Po fia lava ia le atunu oro iai o e mamau mai e la tamai. Ai le ngatu fo i le tama whaftai o lana fautua alofa i lo na a inga. O mātua mātutua, o ta māma tina mātutua o lo na a inga. E le suafa manu malo iskeriso. Ia e tali tonu ina foi. O se ta maa fo ia po se taitai o se a inga e whaamania ina e ta māma tina mātutua. Ia o se ta māma nuia fo i lea. Ia o le talitonunga le o mātou loto le atua wa o le fua e lului na atu. O le fua le nai to e sele mai. Mātou talo e lea male nganga whaaftai suafa manu malo Yesu ke riso le li ie. Ia whapena ana whaawawina lau whamanianga i lunga lona ainga ia i lata uma. Ia e mai se fo ia i la ua martina o le ainga. Suafa manu malo Yesu ke riso ia malama lama pea wala. Le atua i mea la te tautalangia a wale te te ina o le ainga. Ia tonu fo le kalesia o woma e masani. Ni ia oelo mātou te mā. Tama whaaftai tele lava. Ni ia o Iova. Whaama maluina pea lo suafa i so se ngaluenga na te whai. E ala i li suafa Yesu. Amen. Amen le au malosa. Amen. Ia. Whaafkai e mori aku la nganga whaafkai kere ia ke urua wharkua ringi kura fiaki la urua ngā ruanga whika ma whainka. Ia e ui ai ngā maruru, ai urua le ai ai le maruru au urua manga kua lofa i le lolo ka kua kumu. Glory to God. Olo fia maua ringi la fiaki le ka kua whau. Hallelujah. Ia e reingi manguia ia e ma ua a ma kalo alo whangia kui o urua kua kariwa kui mau ka malawa. Ia whaapea ngā whaakumu o la urua uku. A wale upu fola o lo whea ngai ma urua. Rekua. Ia. O le kakalo lea ma le maonga o ngai koinga. Ia stanga wha manguia rea kua ea ke urua. Ai mai se ai o siakari ia sau si kongoa. Lo kūri foe a wale ingo taku. Kalame. Alo wha foi se ko fingi ki a kongo ea a konginga au ko kiki virifo. Aleluia. Manguia a konginga. E man whanga o ngai po. Ia. Koi fua ia ia ke urua wharkua. Ia sai fua le au malili. Whaatalo whaatui wala au le leina malo lava le onu sai. Ia. Whamalo ia te urua whartua. Whamalo whau. Iwa ia o le atua, wane mga vidia kukene fōki. Whawhitai o kawi ia le li. Ma reira taro a mata tarsanga ai mai se o whau. Whamalosi reia. E tu sipa ia e boni whamaoni a fionga le atua. Ka o kai se vi ia le atua loto moro o bafaufa. Tuida tere whainga tāwhi tāwa iei o lagane. Ai ono sa i an wha prepare fi nau te talo i taipi uma maso uma. Whawhitai vi ia le re ia te onua. Mawal mano si li tino loto a ngangaman mafaufau. Amen. Io e vi ia lava le re me lei umoro e sau nia mo man.
mo tātou ia mana o ngā masane alo matua o au o le mangeso i o bata matami ma o fiu foi me tului i vai ma lo i ale mangeso foi i o lo tino fa mo le talo mo au ia ona ua matutua le olanga a o matutua le olanga wala ia e la vale ono sai man fa pale ele o misi lava ia so uma talo foi pia ele se o fadau foi malato fadau bainga o e mamau mai le tarata mai ele o ngalo te talo o mo foi so taiga ele taimi bele taimi e foi taimi ava no ai o mai a se bai ia e mai se foi o todo o mato kalesia so wa fa se ngaiga ta mama tina o lo bato bo fefso ta inga fia le ato baleat o lava i fadau a me so se o fadau o lo ngalo mo ngalo le tua ia bra o bia talo mo ilato ile e tupu wa ora la to ngalo era o alta tu e do tua pro na fina ngalo tama ia o le tare e diso se o fadau e do ato to le maro se o mo fa mai se o fa mai ni vai tami ia de i bele u bolu fai taba ia o de bala o la o da ia te u fatua ia malo vi ia le atua fai mai le salamo lava na fa malo si mai ai fa u fai mai e te ami o lofa ta mai le wa lofa e te ami o tonu o le tangata ami o tonu e te ami o mama o le wa ami o mama e te fa api o fo o ye o fa api o awa o oe lava e te whaola ina le nuu ua tinga ina. A o e ua mata whaaftia sia e te wha amaua la loina i lātou. O ka vi ia oe tamaya ua fionga o whea mātou te o iai. Mātou te maua mai ai ni upu whaapene. Aleluia, vi ia oe tamaya. Ua fio lava le puna o le ola whaafetai. Ua whaafofonga le tina, ua whaafofonga fo isi. O lo o iai ni o lātou whaafitau li ai tamai. Mātou te le mamae o atupea. E tau atu pea le atua. O ti ngai ai le tino le atua. Mātou te whaafetai le atua. O lo o iai lava lana. Le ali fo mai o lo whea ngai mai le atua. Ai mātou te talo ma te talo pea le atua. Whaingo fie ina i le aso ma le aso le atua. O na fufonga a wafe. Au o lo whea ngai mai ia. I whai tau ina o au fionga. Ia o e o le e kālesia. Ma e o lo o atu e atia sia. Ta mātou te o le atua i le atua. Ia e anga le leia atili, anga le leia whaatino le atuai i le uso ia whaau. Whanau asi ana whanau i a inga. E o lo inu umamao ma e o lo lata mai tama. Tu atu i la wafio i ta itasi le atuai. Ia o awa lofa le atua. E te pa i atu, e te pa i ane, e te pa i ifo ia i lātou. Ia onga i ngā luenga i mea o lo whea ngai ai. Ai mai se mātua i le tausinga tama. Mātou ti tatalo mo e kālesia, whaafea ngainga ma le a inga le atuai, e whai tofi i tonu o e kālesia. Ta māma tina le atuai. Mātou ti tatalo i mau ma le mālosi o le anganga pa ia le atua. Whaapa ia ina le atua le atua. Whaatili ai lo lātou vevela i taimi ua mālulu mai le atua. Ai a mai le vevela o le anganga pa ia le atua. Whaasusu watu ia i lātou uma. Ana whanau o lo i ngā luenga le atua lea. Mātou ti te talo i fua, se selenga mo i lātou. Se sele mo lo mātou mataio. Mātou mataio selenga o ke riso le atuai. Ia whapea ona e whamanuia ngā luenga o lo iai. Whawhai ngofie ina le atua. Alo whaina le atua i ni whaingatā. Lo o whea iai. A wā o e lava le atua. E te muli le atua. Ai te mua i mea uma. Ia nisi o siana whanau o lo mawai. Whaamai le atua mātou te tatalo. Ioe pesi mai lava. Pesi o whaamai o le whiri lava lea le atua. O lo mātou whaafea ngai o iai le olanga nei. Ai mātou te tatalo. I le tomai o whomai le atua. I mātua ma le tausinga o whanau. Whaafetaita ma whamanuia. Whamanuia le atua. E ati li ai o na mawale mālosi le atua. Aleluia. Ta mātou te tatalo whaalava mātou tatalo o se tina ua iloa lau o fio. O se tina nau o se tina e lau tele le mea o
o lo mauai pa ia tu pa ia ne moi mai ia le atu ai taimina o ia le atua asia si atu le atu o lo mafana fana mafana fana ina ia o la matou te talo lea mo fa au e ala nei le ala i suafa o kiriso lo matou ali amen ma amen Aleluia. O ka fafitai sano. E fa tu no tori. La gano de tua fa bada per sano de fa de visi di vai. De paruega o fai de vai como de vai. E mo lo paro si de tiro lo to aga per va fa. E se di vai va di fai gattare o laga. E saúde foi mo de weekend, mas fai garoto ia fa via de tua ia te o foi ia tu ia de fui fia no wala fa tau no ia man ia que lo ai si fa dau wa ia vi ia de ia to fa se fu ia te lua fa se fu fa o manu ia tele ia fatalo fatu tatu pal au dungo le laina sa uno ma so i fu manguia ka lo fa ya o ru pal kua lo me ma ka tanga o ngia ia ui ka lo fa ia bala wa fa mo ma bise kalo ya ke ngir ko inga yo vai lava ti vangi pa ponga le ngumro kua ia o maka ia mai se foi se apanga ia murianga epima kala sem Monica Quiste oi umre manguia nga ruenga ngi ba ya so bala onga ia fa pe fo de lo kero fa nga me olo ngwa pui maru kia pe le ola awale maluluma kiu ke mo foi bo lo pe nga ai amen ia le kua ia de ala bala wa kule o siko ina ngai ka tanga malome aleluia ini ngai ya fiavi aleluia ulungia ia aleluia ete ilo oi o le atua e whaafonga te talo whai mai le atua whawhitai e maula mātou sa ilinga malo ona e te whaainu i o tangata i le waina fōu aleluia amen waina fōu e mawai le malo si fōu fia fōu whaamawhana whananga fōu aleluia e te whaamalia i mana onga ma le ngā lala o tangata amen e lo mātou atua i whaingata ese whai mai leo le tala le tuspa ia whai mai ona tutupu ai lea o whare saito i le mau tama ia mau lea tua ia le mana onga o lo watali ona o le whaatua atu ia te oi whai mai ona tutumu ai lea o whare saito i le mau e feo sofi fo i au tuunga waina i le waina fōu amene lea tua e te whaia le waina fōu ina ia whapina o na fōu wai le marosi a wai le lei o e fōu wai mea uma e fōu wai ona manatu tama ea te whaamawhana whana ilona loto i le suwafa manu malo o Yesu Kiriso lea tua te whaafia ia te ia mātou te langona ina uma whaingata ma pōpua ngā lea tua ai tasi lo mātou taritonunga e te leo tu lafua ina lava ia te ia wa awa wafionga nā e te leo tu lafua ina lava so se tasi e sā ili atu ia te ia ili nganga ma le whaatotua e te whaamawhana whana fo ie o whaanoa noa pei ona mātou misia fo isia mātou wō ia apa le atua ia tonu lava avea foli nei fon se tau ma whaamana tunga ia te ia i po asfara i le uma wa le nei tina o lana maasani lea e tala mailo na ainga e moli mai mātou te tutu ma moli atu ia te oe le atua ai whaafitai o se au nanga matango fie e au ona manatua o se au nanga e alofa o se au nanga e iloa ava atu i le atua ma abatu lo na ainga ia le nei o whapena ona tuua le tamama le whanau ia wahia whaawawina le atua le nei ngā luenga matango fie ia tau ina ia whapena fu ona langona ina e le whanau le atua
ai tama. Le alolofa mai le tama, fa mawhanawhana, fa awhiawhia mai asi mai ia te ia. Ele suwafa manu malo Yesu Keriso, o mea ti ngalo na tino, o te tatalo ina, le mana o lau wha malo longa, le suwafa Yesu Keriso, e pa iane e pa iatu ma le mana, e wha malo loi ona pona aibi o ala toto ma le ona tumuai, se o atu le alofi ona a ao le atua, tama ele lei oe, e manuia ai, ele lei oe fia ai, ele lei oe e malosi ai, le atua le suwafa manu malo Yesu Keriso, o le whana uma ma le ainga uma o grandchildren sa ia, ta ua mai lo mātou ta māpa iai, anga le le atu la ufio, le se ta se o lilo, i lau whaafunganga i le neia fiafi, suwafa manu malo Yesu Keriso ulungia, whaapinao na, pipi ia tu belo loto ia te ia. Ele o tu lafo ina lava oele tu te mafa afitai tele lava. Olo ia fai belenga luenga fa awau. Ia o Jehova le tu tamale alo malenga pa ia. So se tu ole neila lo langi o yeila na fa na malona ainga. Ainga o ia male ainga o tina suafa manu malo Yesu Keriso ia fa pena ona apa. Ati e o au. Fa mawhanwhana, fa malolo, fa fia. Oli ia te oe olo mātou malo silena. Amene. E ala ia Keriso Yesu. Amene. Amene. Amene lulungia. Ia, pa petai. Aleluia. Mo tal sanga momori wa umo na rua ape hawali. Ia fiapi. Tau na lofa le tua. Kai mifo ole atu wa marifua mtariu ifanua. Pa sao lau pe au ole awala awale. E iroai manai whanau maainga. Ia o se talatu le asitoina. Taltanga malome. Manu ia tele neipo. Amene. Soifua ia. Soifua. Fatalo fatir vala au ile laina. Sauno mai. Talo fasanga malom. Talo fanina. Talo falava. Tastai fo ya sau mo le talia mai ma au. Fatal tali lava sei tu le amano ai nai sanga na no bala au tonina ia. Ya ai ia le atu le mama lo sinei tu la le po mai la fionga le atu. Ya mi se fo sanga na amatai na tato ma tanga. Ia lava le atua, ia whaftai tele mo talo sanga mōlia nā fo iwa iaso. Le ngata ia te au na i o ainga mse au whanau. Ia e mai se lava se au e kā le isia. Se au tamato i ina mal no whaalo. Ia e mai se loa loa se au e kā le isia. O mana onga maasani lava nā i tui nā tulu matato fono talo. Le whangalo ina se au tamato i ina whamalua mal no whaalo. Ia mai se se au e kā le isia ato uma lava. Ia le atua whai uina foi se au mga luenga neiwa iato. Ai mai se o ngā nei whanau. E le whangano ina foi la tau uro whatau tolia te tono mauta malawa. Ona o ngasi tu ngā hali nei o lang. Ia le whaapito le mana onga. Ai mai se la tau tono o whale mai. Ia mai se foi nei tangata māti tua. Ai alo mo whanau. Tui nā tulu matato fono talo. Ia le atua whalonga tu fo ia le au. Ia le fati. Aleluia. Ita mai au ngia mas whanau e le whangalo ina la vai talsa. Amene. Ia. Ai mai se au masi au whanau. Tai tō rumna ia la tau ainga la tau fo yo ngā lulu el nei po. Ia ele whaapito le talo I whanau o la tau uma o ngā lulu. Ia tui nā tulu matato fono talo whakmole mole. Ia o mana o ngai e tui nā tui a te o lua o lo taita. Ia tato maafutanga whaaputai mo talia mai o le mana o. Malo nina. A fionga le atu o le salamo lava le na wha malo si atu o I whai mai. E te ami o alofa oe I le ua alofa. E te ami o tonu oe I le tangata ami o tonu. E te ami o mama oe I le ua ami o mama. E te whaapio pio fo I oe e u whaapio pio. A wa oe lava e te whaaola ina le nuu ua tinga ina. A oe ua mata whaasia sia. E te whaamawala lo ina I lātou. A wa fo e te tutu mai la ula mepa. E whaamala malama ina lo upo uliuli. E Jehova lo ua tua. Jehova au la mātou tamā e o mātou sa afi afinga ia tamā.
ua e fa fofonga i le lisi alo wa fafine ua masani ai le atua e iloa la ua fio le atua e alofa e angalelei ai mātou te whanga wha aloto tele atili i au fionga tama pero feta atu i ai le atua o au fionga o au pero fetanga ia le atua pa i atu le atua fa manuia to nina o feanga iai ma le ngalue i tatalo mo ona a inga uma le mātou te wha pe atu ai avatu iai ma le mātou tatalo le atua ia fa malua ma le ainga le atua i Henderson ia ai maise le atua lana e kalesia fellowship ia tamama tina matutua fa na ia onga o ainga sala lauai o e ngase maota ngase ia o ia masiana fa nau le atua ai maise le ia le vai asu ma le asu le ai te feta laita ma ia e sanga fa aloto teleina ia le atua o ai ofia maua le atua fa tu lai o ai ofia pupula mata fa le anga fa tu lai tatala le atua e awa o fionga e manino le atua ele ai se pongi sai ai le atua pa iatu pa iane fa manuia le tamaya fa malua ni ona tiute o totoe le atua le soifua au na lo ia vi ia la wo fio tama fa la uteleina fa fia ina ia fa malia ina le tautua siana fa na ai maisele e kale sia o lo ia ile atua fa na ia onga o se tatalo mo ia o se tatalo fo le na mo na e tua oi ia manisi o fa fonga mai le ia fiafi tamai fa na fa manuia le ia yo mato fa na ia maua le poto tama ia sili le poto le matau le ila o fio ia lato maua le atua e fa onga ina ile poto o ngai e onga se i maota ngase umata maasi siatu pa iane le tuai ai matu tita talo lava mo ana fa na o sala lau ainga mamau le tuai e wi lava ile mamau le tuai ai ma fana na lato mafuta ono talo sanga fai pe le tu ave lo wanga le leile nei tina mali feanga iai mali ngadu wenga le tatalo fa manuia ia fa ai ona mata tama i lau tali mai e pe o le tele o tali o lo maua ia o la mata o tatalo le tama e te sila fia ia tu watu i lau afio ona o ke riso lo mata o aleluia amene ma amene tonina taiti le lava mo talo sanga ia lo fongia le atua sanga fuai pele mau tele ia te olua awala van ma tanga lo fai pele vai aso mane vai aso ia manuia tele lava to tai te lunga luenga pa pe foi tau manuia fuanga le weekend ia lo fatele mo olua fa to faso i fua lo me fua amen fua aleluia ia vi ia le atua ma lo lava foi te ona sai pa tala fatu tatu bal au nunga le laina talo fa ia toi ia le na o le ai fa atalia tu sanga toi vala au mai toru fitu ta silima i vatolu au te musu mo fie o lo lava le fa atali o lo lele le wo sau ia talo fa sau no mai wa mawatu tai lava ia te o lo foi mo le ava no ia o ni laki malo lilaki alo lava soi fala amene sai le lo fo male anga le li lo ma mai nei tu la manuia ma o manatu ma sani lava lo lava ma ya o ma i fa tino lava ne lo ofta ai fusu ai te ni uma e ma fa alo e fa pe fo ia na yo anti ma o kai mai ala tu fa nau lo ta pe solo tu fia la lang ya ele ngata ile na yo mama tua yo au lulu au soli ma na yo la tu ai ya ai mai se fo se e kalesia e le malu e fe se au mo so san ma na yo la tu ai nga pa tele la tele la e kalesia mama tina ma tu ma ai ta si uma na yo la tu au ai ia ai le ngata ile ma fa alo se o fa nau na yo la Fanau. Ia masia utamatende. E ma ile ma fau. Ia ai ngatsele ai ngasi tolo yo na uso to fa fine ma la yola to ai nga umala. Ia male alo lava fa male mole. Aleluia. Lo afine. Le laki. Awane ingalo ya te oela tu la fono. A ia tausia o polo inga i loloto.
a wai whaapopoina i at o e aso e tele, ma tausanga e te ola ai a toa male manuia. Laki, ele aini mai a watua ele atua i at o e a ole mea le angale nai tau mawhai e wha lave i lo so i fua au le lei matango fie. Aleluia. Ele suafa lau Yesu Keriso. E matua i wha leanga ina umai. Aleluia. Mea na e wha lave i ate oe whamai awane i ngalo i ate oe lau tū la whono. Ai e tafsi lau polo inga i lau loto. O wai wha au popo i ate oe. O aso i tele matau sanga e te ola i atoa male manuia. Awane e te ama oe le alofa. Ale e te alofa. Le e te tatalo mai ma lau mai si o ainga o uncles and aunties. Ele ngata i lau ainga i ale ainga foi o sitamao. O le ainga o whanau i atunu mamau atunu ese. Ia e mai se foi ia si nu uisa la whai o iwa. Aleluia. Ia lava le atua. Whai mai awane i te ama oe le alofa. Ma le wha maoni. Fai mai ia asoa ai i lo ua a lea e fai a mau asoa lo vili mai. Fai mai ia e fusi ai le papa lo loto. Fai mai la ira tala tuspa ia. Ona e maua ai lea o le alofa. O te mana au ia te oi. Ina ia e manatua o mea ia e te faia. E te maua ai le alofa o le atua. Awane i masaro salo i eilo loto. Ale fai mai. Ona e maua ai lea o le alofa. Male manuia le lei. O le manuia le te maua, le mana o le atua e batu i ate o i whamai o le manuia e le lei. I luma o le atua, atoa matangata. Pei ona e tau mai se o ainga, aleluia, ia lea ua lau longo i ai. Atu nu e fia i lo tau mai, praise God, aleluia. Ale lai mana whamai, ona e mawai lea o le alofa ma le manuia le lei. I luma o le atua atoa matangata. Pai mai la ia e wha atua ia i ova, ma lou loto atua, ai awa e te wha lango i lou lava ata mai. O nai te tau mai o mea tinga, awa te wha lango iai, o mea pepelo o mea ngā, o ngai kama whai wha lave, ina ia ave ese ina lou matango fie o upuna e te tala mai ai o upo le alofa. A au fai mai le fionga le tua, a o le sili o ia mea, o le alofa lea, o lo e tau longo e abatu se o ainga, e abatu le ainga o le tama, e abatu le ainga, o e uma, o lo uma mau. Aleluia, ele se wafa manu malu iskeri so le tua, e te talo ina lava, ina ia e wha malu sielo no loto malo na mafau, o lo e manatu ma ia te ia. Ona o lana ngaluenga, o lo o fai e tau longo. Aleluia. Fai mai ia mana tua o ia. I yo wala uma ona whaatau nu ina aile e ia o mena e te mana o ai. Lesu wafa manu maru iskeri solo matu tamata talo lava. E whaatau anau pia ia te oi. I lesu wafa manu maru iskeri so. Yo a au maa whana. A au olo o ia ile mana. E te pa iane te pa iatu lea tua ai mai se foi. Ia a fialo na fina ngalo malona losto le atua ia wa fionga mamana ele leime na olo fa ai fa atu atu e ele tali e te fa fofonga talo i le suafa manu malo Yesu Keriso lo mata watua ia e talo ina ai fo le atua ia fanau wasiana fanau pe ona mata fa longo atia ia e mai se foi le tamale ainga ina ia mo foi ia le lo tele Male alofa, fa malosia ia te ia, vi ia oe lo mātou tama, via o Yesu Keriso, via oe le nganga pa ia te tonu foi, o lo te talo mai lito o tele o lona a inga mo ia, e mātou te mana o mio lo mātou te tu fatasi, e fa atua atu ia te oe lo mātou tama, o le ala mātou wala au, fa mole Yesu, e ala ilo suafa. Amen. Amen sanga. Amen le laki. Laki vi ia le tua. Olo o mantua pe te mafa le langi o tātou. Hallelujah. Le tu la fo ia fo e tātou nei. Amen. I like that. Nei alau tala na ili tu la fo ia. Hallelujah.
I lava e taimi foi tātou te whaangalo ta mai le langi. E le mawhantu e se lo na pinangalo. Amen. Tātou ono tātou o ana mea alo whantu. Hallelujah. Ia ma le whaaloa le whaapitai tele luanga le lei. Glory to God. Mamana. Ia fo i te mai le langi taimi te loto e fo i atuai. Ia tau lau le whaamoe fo i tātou au lira sa pata. Amen. Ia le atua. Ma te tala ul whale ana whanau ma alanga ina na a fionga pa ia. Ia ma le whaaloalo lava. Ia whaalo patele a te olona i uso ia topa. Paseifua leila. Paseifua. Lati. Paseifua. Ia. Tolu fitu te silima iwa tolu le te lea le avanoa le iai a. Ai ole a whaao ngāle nei taimi. E tātou te tatalo ai mo e uma olo i lunga le social media. Olo tala noa ia sau. Olo o maua. O nisi ua whaalongo ina atu. Wa iei lava si whaavai vai. Wa iei si whaalawai vai. Ia, e tele mea tātou te whaavai vai ai. Ai au lau whaitau le fionga le atua. I ono tatalo ai lea. O le atua e sao lava o na ala. Wa se a rio wa te ama le o ta fionga i ova oka. O ia lava o le talitao i lato umo e whaatuatua ia te ia. Awa o ai ea le atua. Wana o Yehova. O ai ea le papa. Wana o le tātou atua. O le atua lea o lo ofusia u le malosi. O ia whaalau le lei fo i lo uala. Wana whai au vai ia pei o vai o aila. O ia whaatuhina lava au. Ia umea mawalulunga. O mai au e tau ai le taua. O lo uai o ulima le au whana apa mea. O fo ina fo ia te au le taritao le o la tanga. Mai ia te oe amene, amene, amene. O le taua lava le mea o lo tātou. Whaafeanga Yehova o au. Lo mātou ta mā. O le a uula o ta talo lea e uma wha uma. Ai o le a tali a tutulo sa. Hallelujah. O le a tali le laina le. Sau no mai lea ua ilungo le laina. Ta lofa sau no mai? Ta lofa. Ta ilago le avanoa. Ta lofa oli mea uma sau no mai oli. Oi pa ta ilava, I'm sorry le wale bili akule si sele kio. Ya le mo pa ka mai la kio la kama mai puringi le kio. O te popoli. Ya o le bili ko ya ai. E mang kwa o lua. Pa fusio le tua. Ta sa wale uka wa you the kingdom of Lord of the kingdom. Le fai lo ma fi ngando. Ye sia ka o ko nyo ka ino wa le yu so le ku ngan. E fo le uso ngo por para ni ala ke albo mo ai po ke vidi ai wa ka tu ka. Ya wa ngo fo le ifien je le ko ina le ka ko ya nga pa nga ka ko nga mo mai mo ave con ka ka lo lo pia ka ke alo ai. Ye o le me nga ka vidi ko ai. Ola longa lo u pa pe. Ole me causa ale feeling que ia ge o pare ko una colectivo o fienge le kiu e mai como que ali ya le we chica mai le kiu ele ia no ma ia no fu fa pela le nga o vile ko e malo fa alo no nga mi pe lo kalo mai fa mo ka sanga mo telom i lo ka ki o fo ngale wala ke ali officio mo to le fa ia ma bia la le pa malo sila nga pa ile ya o lua yo ka ko ai ngam ko walum ka pa nga pa mo le kuai ala mo ia lo pa nga ia malo ia lo pa nga le ka ri o ka walu ke bilia pung ka kal ia mo le ia wali ia la ko e mang ia ia me nga wa u pisa la ko ai ngam pa nga wa le ka ri ko wa mo ngo fulele ya ia ko ka tai la va ka malo oli haleluya ia oli Oi, na nai tele ila ngona mai la fai upu le la ta sina ta email sina fasi fai upu le me le no fai ta wina o e vala au mai o e fatali fai mai ona fai o vai ia pe o vai o aila wa ia fatu wina la va o ia o me ma wa lulunga wa o e ia o li mai tau wai le taua wa lo wai e o li male au fana ap mea o fo ina fo ia te o le taritao le o la tanga mai a te oe. O whaatu mawina a ue lo au tau matai. Oli o le taua la vale mea o lo o tātou iai, o le taua le nofoto atasi, o le taua o mawhauwhaunga, o le taua o whawhawhita auri o le. Wa e si la fia, wa uma ona e tui le vā mo le tele o tangata, o le a tātou tatalo. Mo oe le nei a fiafi, iova au lo mātou ta mā. Ioe ua e si la fia le taua o lo o mātou tau ai ta mā.
O le tau a le lalolangi e le mātou te leo i a lātou au pinga. A o le tau a whale langi ta mātou te o atu i la wafio. Le atua o pongi lo wafafine le atua e. Pa iatu, pa iane le atua e. So se mea o ti ngalo na tino lau whaamalo longa mana. Wana iloa. Ua uma o na taste i le leo la wafio. She has tasted how good you are, God. And we pray that she will continue to taste the sweetness of who God is in her life. Father, mātou te iloa le no futu atasi. Taimi o ti ngā o tino, ai mātou te whaafetai a le atua. E le tai uma le vi inga o lo te tonu o lona fufonga. E alofa pea, e wala au pea, e mawhau pea le atua. Ti ngā pau lava o lo ta umai, o na fisio, mātou te iloa, mātou tali tonu. O lo avatu wai fo i le malama o ke riso, i le taimi e alua i le fisio le atua. Ia avea lo na fisio, ma mea e tatala atu wai, wa loa lo tua leo te le tua fa fia ina le loto oli I mea wa uma na faia ia na sanga faia pea ta i le tangata ele le o le tua le o te vi ia lo tua o te fia la vai ta watu ia te oile nei tai au na o wala ai o fa apia o la walu le faila o tala i la ofisio o te fai ai e moni o le o te sau o te tali tonu o lo ofisio soani lo watua ia te ia ta ma tau te tatalo ile oli o la wafio toi fa fo I lo wafafini ia tu mau ia ia ti wai le atua e tatala atu la wafio nga e sulu mai le atua e mafana mai e au mai le telefoni le fa nau lai fa apia mai le fa nau a lai fa apia okale okale matango fio le anga le leo le atua toi fa manatu remind her mai le mea na sa wai le matango fie o lana tautua le atua awane ingalo. Fa amanuia oli tama o pongi ia le atua o la matou wala au le si o matou uso le atua e. Fa amanuia fa afetai mo ana talo sanga I le suafa o ke riso. Amene ma amene oli. Pastai lava a salom ta fapenga me o pai el doctor la kitika mol parang ia o kalago ye mo ya Yesu ala wa ka o pai ngo matira ya pa ngo mai ya ia se volvia le ngo mai pa pe ba ku ke ba no la ku ka tua amene ia le tua ia ala malista tu gol ia keep up the good work Oli we love you. Love you. Keep in touch. Yeah. Hallelujah. Alpha. Yeah. That's hallelujah. O le afo yale. Yeah. Pa ye o se sta lo wal fata uma no sta. Hallelujah. I say uma fo yo sta. Malo so mali le bala. Hallelujah. Yeah. Thank you Lord. Hallelujah. Talo pe mo le fa malo longa o ngase ese. Ia fo inisi o lo pena na fa funga mai wa to tele ila to fe mai ia ele monia la to wa no Hallelujah. Ia ai fe metala to spa ia le isa e fast food fo po lu lima. O le nei po ai e to te fa atusa ia au. Po ai fo I mate to tusa. Wa feta lai mai ai le pa ia. Se te pa ia lunga ma o to ma ia te pa ia I lunga, ma ia o tova ai, po o ai wana whaia nei mea. Nā te taita ina mai ala tō au. Wa whaitau lia nā te wala au lia fo ia te ila tō uma, I o la tō ingoa. Alleluia. Oi, whapea o sauli. Lord, ona, o le tele o lona malosi, malona mana tele, ele aiso la tō wele I loa. E mata utia la. Alleluia. Ele aima se isi ele iloa. O le tala le na ale tuspa ia. Awa fo it fai mai tala tuspa ia le Roma e lima fai upo I fitu ma le valu. Awa wa faali tino ina mai le atua lo na lava. Alofa ia te itatou ina ua maliu ke riso masuio itatou a o tatou wanga salapea. E mata utia le alofa. Alleluia. A o tātou wanga salapea. Ele I vau ia ai Yesu ke riso a wane I maliu. A ea. Alleluia. Ai na maliu a ke riso o la lava tātou te hanga sala. A lela u fai mai. A ua
faali tino ina mai ele atua lona lava alofa ia te itato ina ua maliu ke riso masuio itato a o tato wanga salapea ele fai mea lilo le atua ilona alofa e mana ole atua e faali ali mai lona alofa i tangata o lona fina ngalo ia iloa uma e tangata o lo o ia te ia le ola tanga ia iloa uma e tangata o na sa ili ia iloa uma e tangata o na bala au watu ia te ia Aleluia wa lona fina ngalo lea ia ilo uma tangata lona alofa ai mana ole tua bala watu fa ilo atu me ia tatou te mana na o ai awa olo o manatu mai o ia te tatou wa uma na fai fa mai wa uma na fai ai olo fa te tali le tua praise God po ai mana o ai bala watu ona tali mai le o ia te tatou le li elo matou tamapa ia e tu ina atu ai ia te oe i latou umalava. Ele nei afi le suafa manu malo Yesu Keriso. Le atua ia whapena ona whamanatu ia i latou. Vala watu. Olo e manatu mai. Ele o oe se atua whai mea lilo a wafoi. Na whapena ona mariu Keriso lunga lava le nasa tauro. Ele i wha lilo ina. Aleluia, lona maliu i lungo le sa tauro na lau i loa uma e tangata uma ina ia whaai loa o lo walofa. O lo walofa le mabai, o lo walofa fai pea. Ia i loa uma e tangata le whaoletanga na e whaia e tanga uma ia iso se tasi e aluatu ia te oi. Ele ai lava stasi e te tūlia. Ia whaafitai lava le atua. Amen. Fa manuma fa ne ina lo suafa i mea uma wa e whaia mo i mātou. E ala ia ke riso Yesu. Amen. Amen. Wa mawatu le wailunga i le laina sauno mai. Ia, marole. Soi fua manguia. Ia, te o kua mo fongo kalo ngi kula pia. Tato tau whai wha malo. Ia. Ia, o meki le lunga laina. Long time meki ia sauno ia. Waka koe mo koe lo ska ko so ka inga o kere na gore piti. Ia me ia ngai lo mo so i fua lau le ia ke kua. Ai lava ioi. Ia waka wala wa kumoro kanga falo alo kusai foi man. Ngia fiafi mo ka ko fongo kalo. Ia ku inga koe foi ia. Mai foi o kingo fe ngai ma. O kwa o foi mai foi para mai ang ia o kilangi ngora ko foi foi o sia kinga. Ia do ko ka umal manguia mai fale ia ia le kua ele pangalo inga foi lo fongo karo ma kuivo sia o fangau mel pongi au skalia ia fa pe foi kongo nusilange o lo ia foi se wa finge la lo i welenkonge ia mai se foi o ngai o ko fa finge mo la ko ko luam fangau kongo nge ko ngo nusila ia ele pangalo inga foi sa mo lo ia inga yo makua ia uso foi kai ko lua mala ko fangau ia manga pui for lua fongo karo fa mole ia ala wa foi malanga fa lo alo ngia fiafi ia se mako e kalesia i ponse ile sunga fa pengainga ia se ke fango ia malonga pale kua o lo kausia lo mako e kalesia ia me te foi o kamali o falaunga i o farekua makausi ia o sawa o sa o kamai kai o mako kale se o lava o ko wal maka ko fangau ia o sia wala wa kure ma wanga falo alo malo meki o ka telela ulisi le ki e matautia le ole a vatu le fionga le atua ia te fa nga ina foi pe au o itaimi te talo ai fai mai le isa ia fase fulu fase fulu foi o pelu se fulu iva lu se fulu valu e te le loa ea e te le fa alongo ai ia o le atua o le vavau o Yehova o le na fai tulu inga o le lalolangi e le vai o ia e le tinga ina foi e le masu e ina lona mafau na te avatua le malosi e o vai a o e wale ai se malosi na te fa atuputele i ai le malosi e vai matinga ina tama matutua o tau lele a foi e pa u lava i latou a o e fa talitali ia Yehova e to e fa fo wina lo latou malosi latou te si ia e apa au e pe o a etu latou te femo e ia e le vai
e sava vali ai le tinga ina Iova aulo mātou tamā. O pero fetanga nao awa fionga ia meki le atua. O le tangata e nau ila wa fio le atua. Lea ua whaalongo le atua ua e fetalai. O le whaatali le atua. O e whaatali tari. Ai le whaatali nofo le tangata e iloa le atua. E whaatali ngā o i oita mā. E whaatali maanga whangafa. E whaatali tatalo. E whaatali wala au po o a mai. Po o a mai la tau po o a mai. E whaatali i le whaalongo i le tala fia ma le tala o loo fia maua le fesoso ani. Ta mātou te tatalo ia avea le nei mata upu wa mātou whaitawina e whai mō meki le atuwae. Ia sanga wa aia pea e ia le atuwae. A le ai se tatalo i o mātou ngutu o tatalo ia ta e le siri atu ni a mātou tatalo i upu e tō mai wa fionga le atuwae. Whaamanuia le atua. Le ngase o loo fea ngai mai ta lea ua whaalongo le atuwae. E avatu le malosi. Si ana whanau i Melbourne, si ana whanau i Wellington, o na tua whawhine ma whanau i New Zealand uma. O na mātua i Samoa, le e ka le sia i Point Shave, le sisunga ia se te whano le atua ma le whaletua ma le au ainga ma le ngaluenga, ta mātou te tatalo whaafualoa ina le atua. Ia e whaau ba e avatu upu le atuai, e whawhanga mai ai le whanau i le aso ma le aso. Ai mai se le tūlai ia sāpati uma le atuai. Tawi whao ngā ina, ia whao ngā ina lava meki le atua. E tu watu la wafio i se tasi le atua. O loo fia maua la wafio. Le pōri uli na te ilo atu o loo iai. I se mea po se tasi ta mā. O lau upu lea e ti e pe se mōli wila le atua. E wha pupula atu i o lātou. Wala wha manuia meki le atuai. Ma lana wala au mai le nei taimi. O na o ke riso o mātou wole atuai. Amene ma amene. Alleluia. Malo la meki. Malo whaakai a ke o rua wharkua. Kusai po i marpongo karo moa ua me se fo. Useo whangau ma maku ai. Wate po i tau e karesia i alo whangia le kua. Ia maua pele lua ko wha. Kai lava. Ia piapi a walawa whawhenga iai ma fongo karo kako le kio. Ia kako koe teilo ai a kilifoi. Ia whakai molo ua vangoa. Ia soifoi a meki. Ia whakai poa. Ia malo le on sai. Tato wala aulungu le laina. Sauno mai. Talofa. Ia soifua manguia. Ia. Ia ke o lua whalkua. Alleluia. Ka nge fiafi. Ia le atua. Malo le wha malosi. Malo le alofa i le kua man ngā luenga. Malo tato tato malo. Ia. Titi ata umai. Alleluia. Hello? Ia, saunoa mai. Ia, o aile saunoa. Ia, sau. O fulu le sau. E kaukala. Fulu. Mol. Ia. Ia le atu. O Ilia ko mga umia se kakalo mo se ua fingere. Ia lili. Ilonga suka. Lili. Ia e mese fo ilo ukangaka e maua fo ile suka. Ia. Fulu fo ile suka. Malmako ainga. Ya, ilanga manguia ia se kakalo ni siasi. Ya mese fo kongola e kalesia mo ainga lava. Ni kungu ya mese fo isa mo. Amen. Ya, mese fo iso kama fa se au ya sepi masoi. Sila. Ya mese so mako kama aposkolo ya to on palolo. Ya. Ia ngā dua ngā le kua. Amen. Ia. Dai. Ia. Alleluia. Praise God. Whai mai le tala tamalo o Jeremia. Whai mai o Jehova le puna o le vaiola. Alleluia. Alleluia. A whai mai Yesu o au nei o le vaiola. Hallelujah. Whai mai o le inuai e ola. Praise God. Whai mai la i as fufitu whai pusufa le Jeremia. Yo vai, ia e wha amalo lo mai a tau. O na malo lo ai le o au. Hallelujah. Wha aola mai a tau. O na wha aola ina ai le o au. Praise God. A wā o oi. O te vivi i ai. Te iloa oi lea mea e sele a foi le fia ia i o le atua. Hallelujah. Amen. Ke iloa oi. Yeah.
A e tō anga I te whaivi inga e te vivi I le atua. Aleluia. Te ilo oi whai mai tala tuspa ia. E a fio ale atua ilona no whali. Ma whaafonga ma ia tātou te talo. Ai e vivi iloa. A fio ese lo le atua mai lona no whali. Ai a fio mai le mea ia ilona vi inga. Hallelujah. A whaila e te vivi. Ai a fio mai le atua le mea nai whai e lau vi inga. O ai lai whaasanga tau mai. Hallelujah. Wa fio mai le tupu. Wa fio mai le li o le malo. Aleluia. Amen. Yo te toi wha manatu atu la I atu e. Tō anga vi. E ala no whai atu. O na o le tele I o pupuangana o oilo uolanga. Aleluia. Se o tama. Yeah. Praise God. Ne le whale mai whai mai. Wafiu kau whaola. Au vili atu le ka le sia wha mole mole. Whai a ese vi inga. Ya e whai mai lata utala I a tau. Mai o leo atu whaatu wha mole mole whai se vi inga. Fiu e whai mai whaatu whai se vi inga. Te o lona mea tupu. Mtau tia. Hallelujah. Aleluia. Ai oi. E fitu atu minute. Yeah. Ai saule tali whai mai. Talo sanga. Tauni e o le whale. Aba ai lo whakai kaio. Wo whaapea wa umale o lau tama. A wase lo mai tuinga file mule o le tama le mea ngauso. Aleluia. Ai te o whai mai fo mai. Au vai e tuna. O sa vali mai le tama. Wai va ai lai le mana o le vi inga. Amen. Au vai atu o sa vali mai le tama. O kei lola oi. E mau te toi au mai I le lotu. O la lava e whai le vi inga. Whai mai le tala le whai au ia te au tarsanga. Na uma lola e tala noa mai. E le I whai le la unga. Ai whai le vi inga o le tua. Praise God. Aleluia. Wa eva ai la oi. Alanga atato vi atu. O le mea nai fia I le atua o lona vi inga. E vi atu ma le loto wha atua atua I le atua. A fio mai la le atua. O hei wha sanga tau mai. Aleluia. Suafa manu malo Yesu Keriso e tu ina atu. Ia I le atua ia lo mana onga. Aleluia. O lo wafafine. O mai meana o te tau watu I atu oi. Aleluia. O le kele o menga o mai lo wolanga. Hallelujah. Praise God. Ai o le vi inga o le atua, tau watu I le atua, e na te mawhaia mea uma e vi ia oe o le. Hallelujah. Praise God. A wafa ua umana whai mea uma e le atua, e le mana o le atua I nisi mea tato te abatu. Ia te ia. Ai o le vi inga e whai lea mataulanga I le atua. Hallelujah. Whai mai, wa vala watu Yesu I ona soo. E tō se fulu male tō alua, o na tu watu lea e ia te ila tau le pule. Amene. Amene. Ia nganga leanga, ina ia tutuli ia te ila tau, ma whaamalo lo I mai uma, ma mai ti ngā uma. Wai whaafonga mai fo ila aue. Yeah. Aleluia. Hallelujah. Ale whai mai, e ma whaina tu ina mai e Yesu ia e tātou. Wa tu ina atu ilona au so. E ma fai fo intu ma ia I tātou wha mai. Wa vala watu Yesu I ona so. Fai mai to se fulu male to alua. Ona tu watu lea ia te ila tau. Le pule. Amen. E pule tātou ia nganga leanga. Le pule nganga leanga ia I tātou. E le pule mai ia te I tātou. O kako e pule ai. Ale wa mai le pule ia te I tātou. Ina ia tutuli ia te ila tau. Ma wha amalo lo I mai uma. Ma mai ti ngā uma. Weva ai oi. Le ai se mai. Mai uma ma mai ti ngā uma to anga vivi I le atua. Ma ta watu I le atua. Aleluia. Ma wha afitai I le atua. I le pule. Wana ia au maia. Lo matu ta mapa ia el suafa manu malo Yesu Keriso e sila fia le vala au maia lo atali. Leo wata watu ia ila upu ele sa mato upu. O la upu le atua. Ia watu ma le mana. Ia la ngona mai e ia le atua. Ina ia penana whaatupu tele ina lo na fia. O a mai ia e tau mai tu tono o lona ainga ia te ia malona fine. A wale whaalabe labe o le whanau o le tofi lea mai le atua. O le alofa o le atua na mai ele tama o lana mea alofa ia te oe o le tofi ele a mai ele atua si tofi mai. Hallelujah. Praise God. Na a mai ele atua o le tofi fai mai o le whaamanu yanga le ale atua ia te oe. Hallelujah.
Ta talo ila ia mai whaatama, whaatai au whamanianga. Le suafa manu malo i Skeriso, o te talo ina ile mana o lau whaamalo longa, tutu ese ma whaalea ngā ina ngā luenga whiri, ngā luenga te Apollo. They are nothing but losers. O whili whaia ina. Wa umana manu malo ina i Yesu Keriso, le ola fau mo au, le whaamalo longa mo au. Ia maua lunga ai lo vi inga le tuatama, le alo ma le nganga pa ia. Whaafitai tele lava tamā, ele bala au mai alo atari, e te whaatupu manatu fau, loto fau, fia fau lona loto, e toi whai ele sa ilinga fau. E ala ia Keriso Yesu. Amen. Amen. Whaafitai tele lava ia ke o lua whakua. Alleluia. Ngā ni siasi. Praise God. Ya no fanyele ko ye fa kumu pele uku wale. Na nga upu ya ai mai se longa mamanu ya te o falkua. Amen. Ya fa kai mo ni siasi. Alleluia. Ya soifua. Ya soifua. Soifua. Malo lava fa malo ia atonu o leo la ufa ia le tatalo muli muli. Amen. Ia o tatu la tala telisi. Malo sau. Thank you. Ole a o tatalo la. Mai le tatalo ale ali. Amen. Wai lava o fia maua. O e ane po o iaise mea le tatalo ale ali. Alleluia. E te fia maua. Amen. Fai mai. Wa o Yesu le tatalo. Fai mai. Yes, Lord. Fai mai. Wa fetala yatu ia ya te ilatou. Amen. Pea autou tatalo. Ia autou fai atu. Amen. Lo mātou tamae o ile langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. E pa ia oe tamā, e pa ia oe, e pa ia e le aini pa ia. Glory e tutusa malaua fio. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi. Alleluia. E pei ona whaia i le langi. Yes, o lo malo le file e mu, o lo malo le ami o tonu le atuae. O lo malo le atuae e maua ai le manuia le atua. Mātou te tatalo. Ia e foa i mai a te i māt. Ia e whaia lo fina ngalo i le lalo langi, e pei ona whaia i le langi. Ia e foa i mai a te i mātou i le aso ma le aso. A mātou mea ai te tau ma le aso le atuae. Mea uma le atua o le naunau le naunau i le malosi fia maua i le aso ma le aso o tau mafa o mea uma e ai ai lo mātou wolanga nei le atua mātou te tatalo atua i le atua ia e wha mangalo ia te i mātou ia mātou wanga sala e pei awa fo i mātou te wha awa fo i mātou te wha mangalo i nātu ia i lātou uma o e anga le lai mai a te anga le anga mai a te i mātou ta maa mātou te iloa le atua i le ava male, i le ava e te tawai o mātou loa le atua, ne i o mātou laina atu e au mai lau wha, mātou lau wha amanga longa ia i mātou, a o lo tele lo mātou ita i le wha amanga lo ina, o mai a tiri le atua, ia te i mātou o te taruki kia uma. A ua fo i te taita ina i mātou tofo tofonga. Ia e la vea i mai i mātou ai le angata mātou te wha moe moe i la wafio le lalolangi o mai lei le atuai le lalolangi au le lei ma le atuai au mai o mātou mata oka se i ila le atuai mātou te tatalo le atua ia mātou pula toa ma wa ai atu i la wafio le atua ia wa ai ilunga le atuai i la wafio o futa ina mātou tofte fonga ia e la vea ia i mātou ai le leanga a wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaava vau lava ta mā ia o le tatalo lea mo samo uma e mai sena ia mātou wo o lo tatalo mai. Ie uma o lo fia maua le atua. Ia maua se oso le atua a wale lo na fono tatalo po o lana potu tatalo. Mo o lana tatalo to atasi le atua e i le suafa o Keriso. Amene ma amene. Alleluia. Yes, amo ai. Ua tātou o mai si ui o le tātou polo kalame wha malo, wha whetai. Ia o le tala maasani le ai ele o mātou. A o le atua lava malana wala au e wha o ngā nei taimi. A walo na malo ia o mai. Ili suafa o Keriso, sa alo mele nei. Tofa ia soifua Samoa tarasanga se iuli pulitiu atoa. Soifua ia Samoa. Alleluia. Find me
ia lava Iova. Hallelujah. Cristo. Saya na mapaia la mana. Ina na yo ya. Ya saúde tua. Amém.
atua awane I manu malo mai le fili ia oli e faatali ia oli e faatali manatua lolava alafatuno malolava amalele mai le baba Leo wa tulai mai le tatu te mile wanti se fulu valu minute le te toyo na talo leo le tulai se fulu. Ia mai toi pau foi nao minute o le tāpur kalame o na wha matafi foi le neia fiafi ina ua wha mai atu le tātou por kalame o le fono te talo. Io e tā ua tele ia le tātou por kalame o le fono te talo. Mantua ia tātou I kalesia. Masalo le aia se kalesia le se por kalame wha pia whaia I vai aso te itasi o le por kalame o tā ua o le fono te talo. Ia awa peolo I se por kalame wha pia alau e kalesia ia wha marolosi iai. Tā ua tele por kalame le nei mō le kalesia mō na iu tātou ainga. Tā ua tele le wha tā ua o le teimi ia I tātou fono te talo. E le ngata ia I por kalame fono te talo e kalesia ia ai manatu iei fo inai a inga iei ala tau por kalame fono te talo. I yaso I vai yaso te itasi ia peila ona iei le tātou por kalame le neia fiafi. O le whaata waina ia o le tātou por kalame o le fono te talo e feso soani mo I lātou uma o lo mau I ngase o le tino. O le tala e whaiso o, mātou tele langona ina ti ngā lo e whea ngai maoi peitai. O le aunga tonu ma le wha moe moe o le neipor kalame o le fsoswani le moe, ina ia ieileanga le lei o le atua I lana wha malo longa. Ewe, ia peila o le tāua le nao le tātou por kalame o le fono te talo, paua o le olo wha atua. Ewe, tā ua vaenga le naha ina in whai o na maua se whaasilinga malosi mo tātou au iei tātou I mawhatianga o le tino e ala lei mai pe o na masani ai. Ia tātou whaanongolongo ma whaafonga le tātou atinuu I le tātou atinuu pe o na iei le ngase o le tenki fiva ma umawaile ola ma le soifua o na I whanau. Ia masalo o le tūlanga pe o na awhia ile nei lalolangi ia e iai lava tausanga e iai ia vaenga whaale nā tūro leo langa I maumawai leo la male soifua. O nei foi na ofai taua inisio tu singa I le atu a sia o whaate te leinga I foi inisio wha ma I a awhia I mo morso ongo pona I via mafua bai I mengi o ngamu. Longa winga awa tātou te whaatala le melo le ngamu. E wha le ngamu ngiu sila li. Yo, e le ngamu ngiu sila. No winga, ia tātou e fie whaitonga la au wa ai ane pelo I ainga I vaenga I omo lamati ailo soifua maloloina ina ia whaatama I e ni vei teimi. Whaftai nei tina mo le whaamanoa ino le teimi. O tātou iei teimi malolu ti monga savili. Ia ai le mawhailawana tu ua le vala awina o nei tina e anga I mai mo le tātou te talo. Ina ia so swani mo oe, ia olo o maua I ngase o le tino, whaafita uli o le nei soifuanga, ma mawhatianga pe o nei iai. Mea o manga, iwi, a whapeanga ke malos. A ke ala mai ar kai au le susu e kola o Facebook po angisi mea, I le whai mai o ori tangata. O lo no winga, a vea mea ngā ma me ke ngase ai. O le tā uala o le tātou porkalame. O le fsoswani mo e ina ia iai pelanga le lei o le atua
i lana whaamalolonga. Ia, a maisele tapu inga nei ta mamana tinape o na tātou mafuta i le nei atunuu, maua pea le malosi ma le whaamalolonga le atua e uwhiti ai la to uma. Ia, a mawele soifua maloloina, whaftaini tina mo le tātou Port-Kalame, la mwhaina to i taliu mai le lātou tua, ia po le mātou Port-Kalame i le aso wharaile, o le vai aso a sau pe a tātou maulia, i siola mase malosi mai le tua, ta ita ina tu yelo to soifua. Ia, pui ma, a le leile tua le tue taliu atu maoto malawa, na itina mo fui se malolonga ua fufuanga o le whaiunga o le newa iaso. Whaftai fui mai lātou sa maua manoa i lunga o le tātou Port-Kalame, ia misi lātou sa whafonga mai. Amelia Mikaele, Tala Fantu Tira Saene, Vang Skipper, malor se fu manuia, Maria Sister Alau, ia malo whaftai le whata se mai le ne fui vanga o le afiafi. To see by ole aniva o no fo ilunga fa solo uma fofonga le tama futana bemoni watafea ile basa mai maupe anaila mai olo unei polonga aole ala upele ute ono sai itinga ole alofa na eleta umayai semafuanga bo itanama huai nenei uao polonga wa etu ia totonga wa efa ai
24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I maangele whaapea manrua o le vaenga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui Talk about love at first sight. o tupui kuila ko vitis forever mo I lato es fuluan tausanga malunga atu whaapea matupui o le fulu pala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga o fisa fo mai maangele I taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se aunanga family noto mai le company o le City Car fuatusi tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tofa ale tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga iatu le lima afe tala. Fe sota mai ulungia Peter Prenanto le numera olu tasi o walewalu fitulua. Pe amana mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. citycars.nz. Lewa te oro miruta na tāle o le se fulu o le tabulunga ina o le tānta porkalame le nevanga le fiafi whaaftai le whata se mai. Ia, mai se o le talia ino le tautua le Radio Samoa sfuli me vitolo a moe le moata marulawa. Ia, ma le tātou maftanga le nefu ia fiafi le naso freile. Manuia tele malo longa whiangai ma le tātou tenua. Mai se o le ala uso I tātou I whiau mga ruenga I le aso a tae au. Manuia foi le weekend. Mai se o le sauni ngā lotu pei ona Pasauni tuai tātou ia mo le whai unga o le nei fui vai aso. Whera I leo tātou le aso ngafua I le lofa malanga le leo le atua. Sau si whanua seu seu whasoi fui au. Humble beginnings.
le lo pe feo le ni ke lo pe te mo nai nai le nei fatu ya e mana tua upu o tatu tua a se fai mai e lo le tamale i lana tu o lana savan malana tau ia le fatua o ia lo fai so se tangata ia aua ni tan mia lau faalo ala ile suma lio neo langa le ni ma ia mana tu ia fa mua le tua i neo matato te fai awa pe e te le tu e fo e mai i lo fanua lana